Fala, recopanele udirela, le facila runa, inalente la tumo, la chabaya utswana, kakutano le kabisano, ibupama tembo. Recopanele udirela, le facila runa, bana, emambasadi emanta hafala, recopanele udirela, le facila kwa mogolo mongwe go ithaopa ka thapelo gore ke le la go ba moruti Joseph Mudambu Thank you so much, Zero. Yeah, the tonight is a lot of Karina Godimasa. Kosikulu, Maruna, Kapatom Panasatele, tonight is the Kosilutoli, the Honorables, Kahuane Bote, the Morafe on Singha, Aruvenkitori Rafe. Jehovah, we thank you this morning. You've allowed us to gather in this place. We thank you even as we gather. We ask that, Lord, bless our gathering. We ask, oh God, that you be with us, guide everything that is laid down on the program. We ask, oh God, that there will be excellency in execution. Your word says, can two walk together unless they agree? We pray for the spirit of agreement in this place, the spirit of harmony, in Jesus' name. We are praying, arresting any spirit that is against our gathering. We declare that no weapon formed against this meeting shall prosper, and every tongue that rises in judgment we condemn. We declare a fruitful, a successful, and a prosperous meeting. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. God bless you. You may take your seats. I'm just going to share one scripture. Psalm 133, and reading verse 1 up to verse 3. The Bible says, how very good and pleasant it is when kindred live together in unity. It is like precious oil on the head running down upon the beard, on the beard of Aaron, running down over the collar of his robes. It is like the dew of Hermon, which falls on the mountains of Zion, for there the Lord ordained his blessing, life forevermore. Amudimu abakwe. Li fukulamu dimulari, kumunati jan, abatu, bautwan, batu batsila, moka hison, batu baratan, aku najalo, mudimu useufasa batu bao. Arikopanan kumpieku, relemua mudimu rifile mwaha omusha.
Exactly, we have 11 months and 17 days left. Modimo re file tšhono ya gore re tsele mmogo, re tirisanye mmogo, re tsamaye mmogo, re dire tiro mmogo gore re bone maduo a nametsegang. Kotatso ya me gompieko ke kore Jeremiah 6 verse 16 yari, stand on the way, ask the old path where the new way is. And when you find it, walk in it, for you find the rest. 2025, ke ngwaga o fetileng, a re ithute mo go one gore se di busula ke dife, se di siameng ke dife. Se di siameng re a di tshwara, re tswelela ka tsone, re a di nonofatsa. But re dira jalo a re le bana ba motho ba ba utlwanang, ba ba itshwarelang, ba ba ina mo kaisong, ba ba lebile kopi. Modimo wa re rata o re fere tšhono gape gore rona rote re utlwane, re tsele mo kaisong a Modimo a botshelo. Ke a leboga motsamaisi. Ra leboga moruti letsogo. Ke tla emeletsa modulasetulo wa Tau VDC Rre wa Gemasie go tla go re itsise baeng le bankgae modulasetulo. Dumelang batsadi, ke tlo go itsise botsadi wa rona wa motse wa lona wa Taung. Nna yo ke fano ke bidiwa Rre wa Gemasie, ke le ngwana wa lona mo motseng wa Taung. Mme gone ke tla simolola ka go itsise moeng wa rona ebile le motsadi wa rona, ma rona, go sekgolo, go se mosadi seboko. Ke tla emeletsa motsadi wa rona Mongame go se Poriso Botlhole. Re na le magosi a rona ka dipotana tsa rona ka go farologana. Ke tla emeletsa go se Patrick Masie ka go kgaolo ya bojani. Go se Bolepano ka go kgaolong go tlaneng ya Khudiri. Go se Residenso kgaolo ya bojani ya Monanakoto. Go se Itumele Makasola Riverside Ntsweng. Re na le batlotlegi ebile le batsadi ba rona, makhanselara a rona kgaolo ya Gamalepe mo Taung. Ke tla simolola ka wa kgaolo ya bojani Re Karabo Vincent Nawa. Taung West ke tla emeletsa motlotlegi Nne Mapilane. Hale Mabise ke tla emeletsa motlotlegi Kgai. Re na le Maboipelego Mme Machacha. Re na le Inspector Pilane. Re na le Moruti Joseph Mundam. Re na le motsadi go tswa ko Bolax Mme Ruitse Matho go tswa ko Bolax. Re na le dikomiti tsa rona tsa motse wa rona. Ke tla emeletsa mothusa modulasetulo wa komiti ya rona ya VDC ga mmogo le bomonna wa gore le ba bone. Batsadi bombesi ga ba le teng ke kopa gore le ena
dikomiti tsa difamara tsa kgaolo ya Taung ga lo le teng lo tlhegela Metsi Maswane, Siribe Potsane, ke kopa gore le eme. Re na le komiti ya PTA, ke kopa re bule wa yone ko Sendenatse a eme. Re na le bule wa umbrella ya dikomiti tsa PTA, ne ke kopa gore le ene o ka ema batsadi ba mmoa. Ha e le gore go na le mongwe ke mo lebetse ka phoso, okay. Motlotlegi e leng le former councillor Mme Mantsabane, ke le ka mo kgabodisa kopa gore o eme ka dinao batsadi ba go bona. O tsamaisa tiro mme ke tse sebaka se go leboge. Yo ke tlalala ke kgwathile batsadi, ke lebetse mokwaledi wa lona wa kgotla lona ya Taung Mme Maotokile gore gore le ene wa garega ga lona yaanong ke tsietsegile ga ka mona. Re na le Mme Maratadi, ke kopa gore o ka ema ka dinao la mmona. O tsamaisa tiro mme ke se sebaka se mongame ke go leboge gore mo kilwang pa sebaka sa gore ke itse botsadi batsadi. Dumela ka biso batsadi ka dinele le matala go Jesu. Ke ne ke re ke atolosa itsiso ya ga Mme Maratadi, ke ene o mogolwane ka go Ramotswa o re okametseng kgaolo ya ga Malete. Ke a leboga batsadi. Mo tribal admin batsadi le tla intshwarela. O na le mogongwe jaanong mo tshegeleditse o tsika mogolwe mo lefing maemo a ga mogolwe ke tribal administrator, so ene ke assistant tribal or deputy tribal secretary. Ke a leboga batsadi. Beso ke tla kopa kgosi moemela kgosi ka kamogelo e bong mothusa wa ga kgosi Masie ke mo tshwarelela mo pele. Kgosi Puiso botlhole go ra amogela mo kgotleng ya gagwe. Ga re mo emisi le batho. Ka leboga motsamaisa tiro. Ke dumedise lotlhe batsadi ba logano gompieno mosong ono wa letsatsi ka leina le legolo leina ka la ga Kgosi Jesu, amen. Ke be ke dumedise gape ka pula batsadi. Le sa ntlha batsadi ke leboge mongame kgosikgolo ya ga Malete, mongame kgosikgolo mosadi Seboko, ke a go lemoga mma. Borara botlhe gore ngwana Kgosi Masie lotlhe ba legano, Kgosi Patrick Masie, Kgosi Molebano, Kgosi Sebetso, Kgosi Magasola go tswa ko dikgotlaneng tsa ona tse di harologaneng. Ke a go lemoga botsadi jotlhe o se mo biditswe mo mosong one. Ke a go lemoga Honorable Councillor Nawa re re foga gago mo wading ya gago ya Taung East. Ke a go lemoga le morwarrago Mme Mapilane go tswa ko Taung West. Ke a go lemoga Honorable le diretse go tswa ko Kgale Farms. Ke a go lemoga Inspector Pilane le ene a okametseng police post ya rona mo Taung. Ke a go lemoga mongame motsadi Mme Maratadi, mokwaledi go tswa ka go kgotla-kgolo ra go lemoga Maelso, maboipelo go rona ke a go lemoga moruti wa rona wa letsatsi moruti Mondambu o re hile thapelo eno no hile le go le kgothatsang ra go lemoga ebile modimo a ne le wa ena
modulasetulo a BDC le ba ga lona lotlhe ke lo lemogela mokwaledi wa kgotla mme Mautukile le yena ke go lemogela botsadi PTA le batho ba botlhokwa mo setšhabeng ke a lo lemoga le maithaopo a rona ke a leboga dikomiti tsotlhe tsa motse tse di harologaneng ke ke lo lemoge ke se ka le nankola former honorable councillor mme Mantsabane le bangwe batsadi ba councillor rapele ba ba ka tswang ba le mo gare ga rona ke lo lemogela dikomiti tsa farmers committee tse di ka tswang tse di le halo ke a lo lemoga le rona lotlhe batsadi le bana ke le lemoga ke be ke dumedise gape ka Pula Bagamalete ke rumile hano batsadi pele ga ke bua mafoko a ke letsang go a bua kana go a bega ke lo lemosa ga ke le mo ditlhakong tsa ga mogolo le Kgosi Masia Mongame Kgosi o mo malatsing a boitapoloso mme ke ne ke mo reritse ka loeto le Mongame la gago ke le tswene le gore o na le ditsa ba soloetsa gore o tla nna teng mme mosongolo ke gona ga letsa tota le maabane o kila bua gore ke tle botsogonyana ga boele mme a re mosongolo a ba supa ga ana eleditse Mongame go tla go tlhakanela phuthego le rona mme go sa kgona ga jaanong ke le halo ke le mothusi wa gagwe ke mo tshwareletse setilo ke sone se ke le nna ke irang kamogelo betso mme ke re le ska la tshoga thata ga se ke bokwa gope bo botshwenyana mme ke leboge batsadi ka gonne modimo yana mo lokolong a re kope go tla re na ke eletsa gore le tlhakanne le nna mo go lebogeng Kgosikgolo ka go mo opela diatla ngwaga o simologa jaana gore e be re ngwaga o simologa mo ditirong tsa gago tse dintsintsi tse di magaratlhatlha a ba bone gore ntse ke simolola ngwaga le ka go lekola malapa kana ga re le halo jaana re mo lapeng la gago gongwe go tla gore lekola jaana mo ngwageng o simologa jaaka ne ruta moruti Mondambu a re it is exactly 11 months and 17 days go raya gore tota re simolola ngwaga mme ga gongwe go nna monate go nna kaone gore ga o simolola rotlhe re ipeele gongwe ntse ke re seelo sa se ka nnang dikeletso kana megopolo kana dikakanyo tsa rona mme go nna botlhofo bo go nne monate ga motsadi a tlile gore lekola ka gore gongwe ka o tla re mo puong ya gagwe ke sa batle go mo tseela magopo a supi gongwe a tshikinye dio dingwe tsa ka kitso ya gagwe ya boeteledipele le botsadi a bonang e le dio tse di ka isang tšhaba ya gagwe ko pele ke ne ke kopa re opele mma rona le go fi gore a batle go ra le boga marona mme Kgosi re sa tswa go tswa mo malatsing le rona batsadi beng bame a boitapoloso botsalo jwa morena le ngwaga o mošwa o ene a re pele ga ra malatsing ao Mongame Kgosi Masia Kgosikgolo a bitsa phuthego ra tla go kopana gane tota e le puo e leng gore ke tshwanelo jaaka ga buile ke Mongame Kgosi ya gore nako le nako ga re nne re le malalala o tswe re gakololana re ka ga re ka kang teng mme mo phuthegong eo e ne e le go gakolola batsadi gore bana dikwele di tlabe di tswalwa go tlabe go iwa go ipaakanyediwa letsema Kgosi nna sa bulutse letsema mme e le gore a re direng dilo re dira dilo mo nakong e re jaaka bana dikwele di tswetswe re simolola go baela tlhoko Kgosikgolo Mongame go ba babalela le go ba tlamela le go baela tlhoko ka gore ne e le nako e re simolola go sologela dipula mme ke re ka modimo ona o se ko latla o no a re neela one dipula tse re nang ga baruti ba re rapelela le rona re na le bone re be re kopa dipula ke sologela ga rotlhe re bone gore ngwaga ono re bone dipula Kgosikgolo Mongame dipula tsa matlhogonolo mme tse e leng gore tsone yaka kgosi kana ga re o bolotsa letsema wa ba sa le boletse magala Bagamalete ke thomo ya ruilweng ke setšhaba ke thomo ya ruilweng ke lona le Bagamalete go bolotsa letsema la gagwe e be le gone gore re tlhomamisa gore ra go itlamela Setswana wa Bagamalete sa re kgosi ke kgosi ka batho ke raya gore ga morafe wa ga kgosi o tshela sentle o se mo lehumeng o se mo tlaleng ke gone ga go mo itumedisang ke gone ga o irang gore e re ana le bomorwarragwe ko ntlong ya dikgosi go mo dire motlotlo gore ko ga Malete ga go utlwale go na le sepe sa dintwa mo malapeng sa ditshotlego tse e leng gore ofisi ya boipelego le bakhansele ba tshwere bothata tsatsi le letsatsi ke batla go bua lefoko le Mongame o intshwarele gape le gago gore
ke kopa gore ne re ga kgosikgolo ya ka re romile Kgosi Masia ka kwano a re bolosa letsema re itse gore ga se le gokola le le biwang hera le biwa ile gore le na le maikarabelo le a tshwanetseng gore re leke go itlamela re be re leke go gongwe go hokolsa morwalo o montsi mo kwa go pusong mme ke re e re ntswa dipula di le kalo mongwe le Kgosikgolo re tsweletse ka go bona dipula tse di nang mme dipula tse le ga di tsweletse di nana mongwe le Kgosi le lona morafe re bona go bona letsatsi gape le nnang ka re gongwe ga la tlwaelesega kana le gongwe ke re le bokete le ene gore ba ne ke bua le bone maabane re le mo phuthegong ga mongane ke ne ke ntse ke gakolola ka lone mogoteng le ma ka sa tarta ga re le ko phitlhong ba ne ke na le bone ko phitlhong ke ne ke ntse ke supa gore mogote o batla gore le rona re le batho re le tšhaba re simolola go ikakanyetsa a re ga re na le ditiro tse di dirang ka bontsi ba tsone gongwe go sa tartaga kana e pegela tiro e re e dirang re simolola go tsenya kakanyo ya mogote mo teng ka gore ga gone go thusa sepe re boloka mongwe le sekai e be re ga re sena go hetsa go mmoloka re be re tsentse ditlhabi kana bokoa kana bolwetse kana lone gongwe leso mo go ba bangwe kana yo mongwe o ne a re tsia ke le ka gore gongwe ke sutise Kgosikgolo e le mogopolo hela gore ga go role sepe ke bile jalo ka mongane mo boemong jwa go ka satartaga ko phitlhong ga go rone sepe gore e re ga go le la botlhano re sena moswi re sena go mo amogela gongwe ga re lebile go dibui tsa rona dikae kana dipalo efe e be re kgaola bontlhabong go ira gore ka moso ka satartaga ga re a go robatsa moswi re se ka ra tsaya nako e telele galapeng ka jalo go tle gore sebaka gore re go dira tiro ya go robatsa moswi ko mabitleng re se mo kgatelelong ya letsatsi ke ne ke re ke heta ka yone yo mongane mme e nngwe Kgosikgolo mongane ke tswa ke tsena mo go yone ya paka ya e fetileng ya malatsi a re sa tswang go tswa mo go yone go ka ofisi ya ba sepodisi ba ga rona ba teng hano solela ga mongane Kgosipilane gongwe e tla ga morago a ne le a ka latlhelang ga ise a re begele dipego dipetse tse nka re le disula Kgosikgolo mme ebile ka puo ya gagwe o na a kgola gore ngwaga ono o bone ngwaga o pharologano thata mo motseng wa Taung ka boitshwaro ebile le kopo le keletso gore ekete se se ne sa diragala ka 2025 ka mabaka one a tsa dikgang tse e le gore ya re paka eo ba tsena mo go one e be e le gore tsatsi le letsatsi o dirisitse lefoko la gore batho ba tsena ga go tshologa madi mo ofising o eletsa gore ka re go ka tswelela go ntse jalo ke ra gore ka jalo ba ga Malete lona batsadi ba me batsadi ba Taung ka gongwe dikgalemo tse ne la ditsela mo baneng ba rona le tshwaro e ya diragalo a re tswelele go gatelela gore e tswelele pele bile Modimo re thuse e se ka re latlhegela ya nngwe batsadi mongane Kgosikgolo re simolotse ngwaga wa 2026 ga ke ise re nne le dipego dipetseng ka di go neelang kampo ka di bua morafe wa gago pele mabapi le ditlhatlhobo tsa gore bana ba gago ko dikweleng se senyenyane sa St. Bernard le mogolo wa sone ko Taung Senior Secondary School maduo a sa tseng a dule ka tswa a ntse jang mme tshologelo e ka nna hela gore ka maiteko a re bonang botsadi bo a dira ko jaaka ba bona ba la ga ba dula ditilo go sologela ekete tota re bona re na le batsadi ba ba tiisitseng ka dikgakolo le megopolo otlhe e tlang mme ke eletsa go kopa mongame o legalo lona batsadi lotlhe ba legano ke a le kopo ke kopa gore re itse gore boikarabelo jwa rona le batsadi ka bana ba rona ba ba mo dikweleng ga makgatlo ya go buiwang ka yone ya PTA ke pitsana ya maoto mararo e bidiwa gote Parents Teacher Association gore motsadi o mo teng ngwana o mo teng borutabana bo mo teng ga re sa eme sa ba support-a ra ba rotloetsa yone dikomiti tse e tla be dikomiti hala tse di tlhophilweng tse gongwe di senang di tswa gongwe se ne ba ka eletsa gore se nne teng ke le ka gore a re ga ba bitsa ka diphuthego ko dikweleng re le batsadi ka nako tsotlhe le megopolo e gongwe ba ka tlang ka yone ya go leka gongwe go tsholetsa le letlolenyana la ko dikweleng a re ba sa koteng ba geso ka gonne ke ka thuto hela batsadi re ka itokahatsang rotlhe ko malapeng ke ka thuto hela re ka kgonang go itokahatsa ko malapeng ra ba ra fetola seemo sa matshelo a rona rotlhe ka go gatlogana Kgosikgolo ne re le mmogo malaba ko phuthegong ko kgotlakgolo re biditse mongane
re utlwile ba temothuo basadi ba hape go mongame ha Kgosikgolo gore go ne go kwaditswe mo ga malete balemi ba le 462 go tlhala ka nako ene ba buisa Kgosikgolo 462 palo ya 462 e ke tsholela go lotlela itse gore le motswana wa Taung o le motsana wa Kgosikgolo ga le 462 mme go temo go 462 e ba setseng ba kgonne go lemela ba 23 mme kgothatso ene le gore mo go bone ba baneng ba buisa Phuthego ba lepata la temothuo kana la temo ba ne ba le ka go rotloetsa gore a re ikatumetse re ikwadiseng mme le nna ke ema jaana ya ka ke buile kgantele gore kgate kgosi ke kgosi ka batho gore kgosi o ka itumela ga morafa ga go na le dijo o tlamelesega a re lekang ka gotlhe mo re ka go lekang batsadi ba ke se ka ke eletsa gore ke rotloetse Kgosikgolo mongame gore a kganye ya kere engwe hela e leng gore ke tshwetso e tsoreng ke puso ya gompieno a gongwe se ka kgoba marapo ka gore nna ke ngongorisiwa thata ke dipalo gore ga di le 423 di ikwadisitse a re kgobile marapo ke go akanyetsa he a re kgobile marapo ke gore re lemelo e kere e lengwe hela kampo ke ka gore mme ke eletsa gore gape re boe re tlhaloganye gore Setswana sa re sejo senyega se fete molomo mo gone e kere e lengwe hela e ga go ke wa tshwana le motho o sa irang sepe ka jalo ke le ka go le rotloetsa beng ba me gape le ga mongame Kgosi ke buisiwa se ke gore gape se ga re ka se ke re le ke go tsholetsa kganye ya gore re masimo re go lema ditlhotlhwa tsa dijo ko madirelong ko dishopong ko rona ra go di influence ka sekwa ko ra go di rotloetsa ka gore sengwe le sengwe sa re tlebele se tsana mo pitsaneng ga re le ko lapeng e tlebele se se tswang ko shopong ka jalo ditlhotlhwa di tlebe di ya ko godimo ile ga re go Phuthego mongame Kgosikgolo ba brigade ba bua ka thutogele e botlhokwa ka ba brigade batsadi ke sekwele se segolo sengwe sa dikwele tse dikgolwane se se rutang botsadi le bana tiro tsa diatla ba ne ba supa keletso ya bone le maikelo a bone gore ka ha puso e ba romileng ka teng jaanong thuto e ya tiro ya diatla ya dikwele tsa di-brigade tota go tloga ko tshimologong e ntse se thuto e leng gore gate ke ya ba dirisitse lefoko la gore ga se thuto ga go e bana ko di-brigading ba go teng tekere ba paletswe kana ba feitse ko dikweleng kore ke institution e ala e tshwanang le dithuto tsotlhe teng ko di-brigading ke teng ko go ntshiwang batho ba ba harologaneng ka dikitso tse di harologaneng ba bangwe ke bo mechanic ba bangwe ke di-plumbera ba bangwe ba ka bereka ko go mapheto ga go tswa ko Bolax ba dira ditiro tse ba tleng ba di thutetse koo mme ba supa ebile ba eletsa gore gape le ga mongame Kgosikgolo ba re tlwaetse morafe gore a re ga nako e tla ya gore go ikwadisediwe tiro diphatlha tse ko dikweleng tse re rotloetse bana e se ka re ke le motsadi ke ntse yana ngwana ka re o batla go ya brigade ke mora kere jang ka goreng nna ke batla wa ko UB ka gore tsone tiro ya diatla ke one e le gore ga o e tsayela go tswa mo sekweleng ebile o kgona gore o ise o bone mmereko ko o ka o bonang teng o iphadiša mme le rona ga go rone gore le bagolo mongame Kgosikgolo ba re gape tse dingwe ditiro re ka di ithuta mongame ke o le re Masia o dirile thata e le morutabana ko Bopeng ema mongame motsadi mogolo a Kgosi Masia o ka nna ba ke a leboga motsadi re ga o dirile ko di-brigade ka nako e telele Kgosikgolo e le morutabana ko brigade e le motsadi a ntse jaana le ba bangwe ba ba ka nnang teng ga ke ntse yana ka nako ya ka e spare time gongwe go le weekend nka ithuta go itseletsa lebati hela le leng gore ya re gore ke letsenyi kampo letsenyi o boa go le batlela motho go ira jalo go ka ira gore mo madinyaneng a re sena le one a sepe gongwe re le ba ipelegeng kana eng mo gongwe o ka itirela dipijoponyana ka go harologana ke ne ke re ke kopa gore ke e rotloetse jalo ba ga rona gore le rona a le itekeng gate thuto ga e goleng ga nke ga go kwa re ke se di godile ga go tlhoke gore ke itse go dira sennanne ya bogelo mongame Kgosikgolo e le tekodiso mo go yena ke gore malobane ra bitswa ke ba ga rona ba council ka office ya ga Mabipelego e le gore ba tla ka lenaneo la gore go simolola go dirwa mo maakang a gore ngwaga ono wa 2026-2027 12 months plan ipelegeng ke ditiro tse re ka bonang e ka di dira
tsere ka ikhabolela magae tsa ra ikhabolela motse le rona ra le ka go imolla puso gongwe merwalo e nngwe le gore inela puso mme mo boemong jwa gago o seo mongame ne ra kopana mme re se ka ra kgona go bitsa morafe le rona morafe le di inela diatla metsing a go mongame kgosigolo e ne le ka ntata ya seemo se ne re mo go sone se ka gore molaetsa o teng o tlile o pitlagane mme ra bitsa dikomiti kgosigolo tsa motse mo boemong jwa morafe ya ka go nna one kemedi ya morafe ra akanya ra la akanyetsa mo bosong jwa lona lo re itshwarela mme megopolo e re ne ra tswa ka yone e tshotswe ke ba ba tshwanetseng tsholofelo ke gore e tla re ko e tla isiwang teng ka gore go ne go tile lone e tlhomagangwe ka gore wa ntlha e ka nna ofe wa bogelo e ka nna ofe ne ra le ka go ira jalo ke re ke se ka nna moleele thata ka neele go amogela mongame kgosigolo le rona morafe wa gagwe re ka re nna le monga bonaga a re tlhole re mo reeditse a re gana kwa dipotso di tswa kana megopolo ga se ke ana dipotso hela tse dingwe go botlhokwa gore le ene kgosigolo a ka lega a utlwa megopolo e tswa mo go lona gore ga ya ko pele a go kopana le bo morwarragwe kana ke ko ntlong ya dikgosi kana ke bo ministera a ba rena ke utlwile batho ba bua jaana le jaana le jaana ka jalo ke re ka mafoko a makhutshwane motsamaisa tebo ntse ke le leboge ke go leboge ke be ke re a tlholeng ka kagiso pula ya re ne le bagamaledi ra lo ga khosi be tsumai ke o shile ke tla go senya o mo re tla bo re kopile go emeletsa marona gore fa molaetsa wa letsatsi ka se pina pele a se le la le se go ganyana se la se o ke tla ga kora seo Bagamaledi a re neng ga tshe batswana betso a re neng ga tshe bana ba modimo ke di
itumedise ka pula jalo mo ngwageng wa mošwa ka lerato le le kalo ke itumetse ke itlhela ba Taung batho ba bantle ba dirileng bontle ba tlhoka ka kgolo ke ipoeletsa gape ke a le dumedisa ka pula tlotlo a itle mo go lona lotlhe setšhaba sa Modimo mme o siame gore barongwa ka kwano e le Kgosi Botlole a emetse mogolo Kgosi Masie o ileng jalo ko boitapolosong mme le go tlhoka tsogonyana ga gagwe nna ke a dumela ka gore rotlhe tota gona motho ka reng wa ba fodile jaaka bogobe mongwe le mongwe wa rona o tshela ka tsone ditlhabi tseo ka issue ke re Modimo kwa leng teng a mmaballe ke na le lenaneo le ke batlang gore ke tle ke re ipue le marara ka o ra go ra gakololwa ke bongaka ka go itlamela mme re ta re boela ko morago ka gore re ja eng jang ka itshidilo mmele ya rona ke batla ke lehano a pele ga mokhanselara go o tlotlegang ke re ga ke itirele sentle le nna yaanong ke ka moo ke batlang gore ke bagoge ke ba re ke ra re nengatse re eng ditlhatlhobong kana re bitse ngaka a tle go re tsaya ditlhatlhobo re tsewe madi gore o itlhela madi a gagwe a na le mahura a mantsi a gakololwa gore ka irang go a fokotsa a kere go na le kganye ya blood pressure e kile ya ntshosetsa maloba ngaka a nkaela gore ke dire jang mme ka sala ditaelo tsa go morago ya be ya ko tlase yaanong maswabi a ke nanna wena ngaka ga ke itse gore go ne ga tsamaya jang ke re tswa go mmoloka ka di-3 tsa ga January Dr. Mwanza ke re bagaetsho moaga go robale ka kagiso mme nantse a ntshetse morago gore ke itlamele jang yaanong ga ke batle gore ka gore o didimetse ke losologe ka gore ga nke re itse gore jaanong mo go sa itlameleng mo gaka ba ga Malete le ga leso e letse ra rona ba rotlhe gone mme go tshwanetse re leke bojotlhe jaanong marara a re bitsana re tle re bueng ka bo itshidilo mmele ka gore re ja eng ba ga Malete le lona ga le tlhabile ko manyalo le ko dintlong le ska la re tsholela seswa se sentsi ka gore nama le yone ke ngwe a tseye di sa re tshediseng sentle ke dikgang tse ke tla di bua le marara borangwane gore a re itlameleng mme mo go ra le rona setšhaba rotlhe go ra le bodiredi rotlhe ka gore mo ngwageng mo fetileng re tshwanetse gore re tle re ire thulaganyo ya megwanto wena Maratladi le gona le lenaneo leo ne le hulagantswe mme tle ke gakolle tribal administrator le wena o ka ene o tafo gore re tle re ipaakanye re busetse mogopolole go tla ga ka mo mosong ono ba ga Malete ya ka ke le ke a tlotla ba lotlhe ntetlang gore ke ska ka nankola ka bongwe ka gore se se re boletswe maina a rona le maemo a rona mme ka tumelo a mekere e ska ne re ga go buiwa bangwe go a bo go buiwa diofisi tse ba ditshotseng go a bo go sa re gore batho ba bangwe ba go tlase ka tsela epe nna ke dumela gore motho mongwe le mongwe mo go rona ke motlotlegi motho mongwe le mongwe go le lapeng la gagwe a nne bana ba gagwe tlotlo a ba ruta gore le bone ba mo fe tlotlo re tle rage tšhaba e ntle e tla reng ga re tswa mo matsatsing a boitapoloso jana re be re sena dikgang tse dintsintsi tsona ga nke di tlhoka ka gore re batho
mme go bo go sena tshollo ya madi tlhe ba ga Maleki a le itse gore ga go na le sengwe se se ntumedisang ebile ke le bolelle gore se ntira motlotlo ka gore ga e sa eletse gore ko merafeng e mengwe o bontse go teng motho o bolaile o mongwe monna o bolaile mosadi kana mosetsana ebile o montshitse karolo nngwe ya mmele o montshitse pelo o mo kgaotse tlhogo dio tse ga ke eletse gotlhe go utlwalla mo ga rona jaanong ga e re tswa mo malatsing a batho e reng a ba le mo gone boitumelo ga gongwe bo fetile selekano mme go bo go sa tlhage sepe sa dikgang tse dintsi jaana go mpisa go bo go mpha motlotlo ke be ke tshabe gore ga ke batle go sia mo ofising ka gore re dira mmogo re le morafe wa ga Maleki ke batla gore e re ke le gano ke go leboge go Simasie ka ha o ntse reng tema ka teng ke kopa gore ke leboge moruti wa ka gore e kete ne re ke le ra bua nna le ene gore kgangkgolo ya nne ke one monate o ke buang ka one o ke re go monate jang ga re le bana ba motho re ratana utlwana re dira dilo mmogo ga e re ana e tshologela mo malapeng botlhe a gore a re tsosaneng mo malapeng ga re tlhoka go dumalana ka dilo kana ka dikgang tsa rona mo bateng ga go batlege gore go tsene thipa ga go batlege gore go tsene selepe ga go batlege gore o betwe ke pelo go botsa kgole gore ka gore ga ba nthetse nna ke a go ikgogetsa ke gone gore a re rutaneng dikgang tse mme ke le kopa gape le morafe gore kana ga gona thuto epe e re tla tlhola re e bona gope thuto ke ga re tlefa re rutana re bua mongwe a tswa maikutlo a gagwe a nna ke bona re ka itokafatsa jana nna ke bona re ka dira jana thuto ya bana re beile ko pele ba gaetsho ke lebogetse gore o ile wa nnankola ka ha ba tswelelo pele ba buang ka teng ba ga rona ra eletsa bana ba rona ba rutege ba e ko mankaleng ba e ko university ya Botswana ba e ko di-university tsa mafatshe mme ga gongwe ga ba bua go thata kana ga go motlhofo gore ba bone ditiro tsa diofisi tsa go nna ha tse go kwalwa kana go tobetswa dikhomputara go motlhofo ka bone bo tswelelopele ba rona jaaka ga go bua jaanong tswelelopele ya rona e mo gone go na ika gore o tlhokometse moramotswa le ko tlokweng o rile le ka go ka etati ke tsone tse pedi tsa ditlhokometseng mme o na le tshwaragano le tse dingwe tse di mo dikgaolong tsotlhe tsa lefatshe la Botswana tse e leng gore ga o le mo tswelelopele ya ga rona e le gore ke mo go bricklaying le carpentry le auto mechanics ga o batla tse dingwe tse di tswetseng tse di ka kontle o kgona gore a go golaganye le di-application dieko mme kgangkgolo ya na a e bua ke gone gore le nna e ke dumelang mo gone gore tiro a diatla ke bone botshelo a bana ba ska ba re ga go tswelelopele ya be le gore ko go feitse le rona re le batsadi a re tlogeleng go kgobatlang bana ka go feila gore re ska ra re o feitse re lebelele ngwana gore bokgoni ba gagwe keng ga ke gane bana ba rona mo gong ba tshameka ke teng ga re tshwanetse gore re tsamaye re bapile le bone ka paka tsotlhe go bapa le bone ke raya ka dithulaganyo tsa bone tsa sekolo gore ba dire le matitšhara a bone sentle le rona le batsadi re tlhodumele ga matitšhara ba re bitsa ka bo PTA ba rona re dire ka ha re ka kgonang ka gone gore re nne teng re nne le seabe re gakololane le bone
ke itse gore go kile ga nna le ke tsaetsego ka kgang e Tautona a reng bana ba seka ba betswa ebile o e bua gantsi gore ene ga a dumalane le bana ba ba betswa. Nna ga ke sa batle go mo galetsa ka gore ke na le bana a ke re le nna o tla mpotsa gore a bana ba Kgoshko ba betse ke tla gore a ke re ga ke iske ba betse ka gore go ga ba iske ba ire sepe mo matlhong a me se batlang gone gore ke ba otlhae mme bana ba batho ba tla go khotleng kana po ba sentse ko dikolong re tshwana gore ba gatele dikgato re ba otlhae ka gone gore go ba dule mo tseleng phetelela mme ke re a rona re ire maiteko re le batsadi ka kgodiso e siameng ya bana ba rona re ba kaela santse a le monyenyane re mo kgalema re montsha gore ga o ya sekolong wa ya o boela ko lapeng ka nako a gore o dira jaana o reetsa matitšhara ga matitšhara a re tla kwano motsadi re bue le wena wa mo reetsa gore o go utlwa gore ngwana o ga le ko sekolong o dira ke seka ka ya kwa ke be ke ta ke re nna ngwana ke ga ka a dira ditseo ampo se ka re ga ba bangwe ba bua be ke re nna ga e ke a nna ngwana ke o dira ditseo tlhodumela o reetse o gakolane le matitšhara le bagolo ba bangwe gore nyame a re thuse bana ba gole sentle ke tle ke re so se sengwe ke boitshwaro ba gago le motsadi ba bangwe ba tle ba itsele ko thoko gore a dirile tlhakwa morago e gatafo ya pele e gatileng teng ga ke re mme ke Setswana sentse yana yaanong gore ke re tlhakwa pele ya morago e gatafo ya pele e gatileng teng ga ke re ga e le gore tlhakwe e gatile sentle e tlang go morago e tla gata sentle ga ke re ra rialo yaanong ke yona kgang yalo gore a re lekeng ka natla gore bana ba ba rona ba gole sentle re ba tshwaraganne le boeteledipele bo bongwe ko dikolong jalo le jalo gore malapa a rona a tla a re tswele mosola ka kgodiso ya bana ba rona le kutlwano fo gare ga rona re le batsadi ga ke batle gore ne ke teng ka kgobotla go na le malapa a ra ikagelang ba ga Malete a Fatenset a gore mme le rre ba nne mmogo kana mosimane le mosetsana ba nne mmogo go sena lenyalo tota ga le ka ipona e re go utlwana ga lona go le ra gore le tshwantse gore la ge motseng mmogo le diredio mmogo a ko le tle ko bogosing bole ga koleng ga ke batle gore ke re ba boipela go ka gore ga ke itse gore bone ba tla reng ba tla le ra ba re le na le tshwanelo ya go nna mmogo ga ke re ano rona re lebile tsa ngwao gongwe re tla helela re re nnyaa se nne mmogo ga re gane botsalano ka gore botsalano bo tsamaela gone gore le ka aga lelapa mmogo ka gore ga le simolola le nna mmogo le gatela mo goreng le be le simolola le reka dilo mmogo a ke re o mongwe o tla rekile se o mongwe o tla rekile kgante le setsha se le simolola go se bereka mmogo le simolola go se aga mmogo ga gona sepe se le tshwaragantseng gore le nne motho a le mongwe hela go tsweng go ga go ka nna le sekgoreletsinyana kana go kgopisana ka sengwe e nna fokfok o mongwe a re ntswela ka lelapa setsha ke sane mme a tsentse ditshenyegelwa ga ke re ke tseng dikgang tse yanong di tsenyang setlhabi sa gore o mongwe a bere gore ka gore o bitilwe ke pelo go eta gongwe a ba go ikgogetsa kana o mongwe a ba re mme ebile ke go tlhaba ka thipa mpo ke a go bolaya ampo ka gore tse dingwe kgantele la le tlhela go te mosetsana go itlhetswa a ikaleditse mme kgantele go bona le pela e tsego a gore o kaleditswe ga se gore ke ene a ikaleditseng jaanong ke re batsadi ke kopa gore a re ne re gakolelaneng bana ba rona ba seka ba itetla gore ba age malapa a sa agegang ke yona go kopana fela ka gore ka nyalo a rona a Setswana la laiwa kwa laiwa gore go tsamaye sentle re nne malapa a e reng ga re re go thata ga e le gore go thata ra palelana
re le batho botsadi ba kopana ba bua bogosi ba gakolola and go apele re itse gore kgato go gatwa tse dintseng jang mme ya ka kere ke lebogela seo gore ga re kopanana re le batho moa mongwe hela ka tshosetso ya modimo le thapelo re sephaketse re hilwe ke moruti Mondambu ra rialo ra re a re nne mmogo re le bana ba motho re tshedisanye re ratane re babalesege re gakolane re fane dikgakolo tse di molemo thata ga ke amile ya dikolo ke batla gore ke re na le bagolo ba e leng gore they retire kana ba fetsa go ditirong tsa bone a e ka nna ma-teachera a e ka nna rara jaaka supile hanana le ko brigade a re ikatumetseng bogosi re tle go ba bontsha gore ka gakolola jang gore re tswelele ka go thusa motho wa rona go tlhabologa re ka ikaba jang we can volunteer gore re dira eng mo motseng wa ga rona go leka go tlhabolola setšhaba ke a le bolelela ga o dumela go thusa go tlhabolola setšhaba sa gaeno o a itlhabolola o tlhabolola bana ba gago o tlhabolola motse wa gaeno o tlhabolola gore ga o robetsana o ska ba boifa sepe ka gore o tla bo tlhabolotse ba gaeno o tla bo rutile bana ba kgaolo a gaeno gore o ska ba boiha e ska re ga wa go robala o bo tshogile gore ba ka nna balala ba tle go soka thamobuse gore ba tse dilo tsa gago ke yone kganye ke batlang gore ke re lebaka la ka gore le ke tlile kwano ke tekodiso le tekodisano e ke setseng ke ya mogetse mo go kgosi Motlhodi ke setse ke ya mogetse go mapodising go tswa ko police station e tona ko station commander o mphile dipalopalo go nnile le tsone ditsukatsukano tsa bana ba rona go maititsong a bone tse re ka se ka ragana gore ga ba itshiela balala ba bua bosigo botlhe ba tlaela ba khupisane ba bangwe gate ba tswa go itana ka kgatrudiwang go mola ga lotwana mo Spana ga gaufile le shopo ya Spalana wa sidile ga mosimana teng go Spandelo ko mogobane o mongwe o nyobokilwe ka difeisi ebile no go to ko Spateleng go sidilega o dirilwe di-operation dingwe sologelwa ka ke gore ga ra sekutlwe sepe gore a gore le ene wa sidilega mme kwa nngwe motseng wa lona wa Taung ke tla re ke a bona 100% ga rena yaanong ke rotloetsa jaaka ramapodisi le ena a buile jaaka kgosi Motlhodi a buile gore a re itekeng gore go hetaga ga re sa tla boela morago ga re tlo go utlwa sepe mo bakeng e tlang tota le mo tsamaiong ya botshelo ba rona this 11 months 7 days e setseng a re tsheleng ka kagiso a re tlogeleng go utlwa gote ko Taung go a bogorile ra re rateng motse wa rona kana nna ela gote ko Taung go monate jana ke itumela thata ka gore Taung kile a be senyegile e le motse o tselwang go tlase ka dikgang tse di sa nnang sentle jaanong ga go nna yana a re supeng le thulaganyo ya rona yana mo botshelong e ntle mo go maswa ga ke seke ke bone setup e ntse ga o ka kwa gara motho o le putlhago a ke re wa itse ba nna mo logong ditilo di be di sala dintsa ba bangwe ba ntse ka go ntle kako ga ba tsene mo kgotleng la o ka re wa bitsa la o ka re wa bitsa gore tsena mo kgotleng yaanong nna ke abe ke bona gore ke batho ba tsile ba se mo moeng wa go batla go tla kana gongwe ba kgarameditswe mme le ga re ka kgaramediwa ba ga malete gore gompieno sieng ko tirong ya lona ya dibelegeng a re reng phuthegong dumelang gore ke teng a re tleng go fana dithuto teng e se ka nna gore kgosi o ne a buetse rusi kana go tshwana yala le classroom bana ba ko sekolong phakela ba tsena ba tsaya breakinyana
ba boa ba tsa lunch afternoon ba tswelela ka dithuto ga gona gope gore ka tsa thuto teng ga re sa kopane ha ra rutana re le morafe yaanong le skala tsa gore ga se thuto gongwe gore a re tshedisaneng a re tshele mmogo go se ka ga nna tsholo a madi ke yone ipabalelo ya rona a re ipaballe mo malapeng a re ipaballe tseleng tota ke yone kganye ke leng gano ka yone go tlhoka gore ke le lekodise go le go nyenyane gore botsogo bwa rona mo dikokelong tsa rona tota mo kokelong ya rona e tona ya Bamalete Lutheran Hospital go thatanyana ka gore ko pusong ditlamelo ga di tsamaye sentle ka gore madi ga tegayo ya ka bare sepatšhe se makgwakgwa jaanong ke utlwile gore ba rile ba rotloetsa gore batho ba ye ko ditleliniki mme ne ke begele gore yaanong ditleliniki di tlala phetelela mme ga e le gore ditleliniki di tlala phetelela nna kara a motho a se ka nna fo a ba bolwa ke letsatsi ka gore go tletse phetelela ko tleliniking a le itlhela seemo e le se e leng gore se thata a go iwe ko sepateleng bagaetsho mme re tswelele re ntse re buisanya ka go ya pele jaanong ga ke ne ke tsena mo go ele ya temothuo kgakolo a ka e ka nna hela gore go lema ga rona mo go teng ga telema dijo e ke re nngwe hela a ke re bogologolo ne ntse re itemela masimonyana a rona ne ba ga Malete ga o thusitswe ka ekere ga o ka kgona go ira tse pedi o ikokeleditse kana tse tharo o ikokeleditse ga go molato ga go to go taga go te re leme ekere e lengwe hela go toa ka thuso ya puso jaanong ke rialo ke re a re tlhwagaleng re ntshetse dijo go idisetsa mo ganong ba gaetsho ga ke batle go bua go le gontsi jaanong jaana ka gore dikgang di builwe tota go se botlhole o buile go le gontsi ke tla beele hela gore utlwe mo go lona le setšhaba sa ga Malete ke se ka le lapisa ka gore le reeletse nna ruri ke leboga makhanselara a rona ka gore ke ba batsile go tswa ko kgale ko polasing tsa rona ka kwa le tsa ba bangwe ka gore re bantsi gone gale ka ko polasing mme re na le ene mokhanselara wa rona ra leboga ra gore o bule gano o na le rona le my honorable councillors re santse re tshwanetse gore tle re kopane even if it's an informal re nna mmogo re tseye dikgang tsa rona tsa motse re gakololane dio dingwe tse le sa di tlhaloganyeng le botse ka tsone tsa morafe gore re ka thusanya jang mme bangwe ba ke tshwanetseng ke ba supe gape ke sa ba supe le gore ba irile molato mongwe ke ba Bolax tota le difeme tse dingwe tse di mo kgaolong ya ga rona ka go tswelela ba re ema nokeng ba dira le rona le gone gore ba re tseela bana ba rona gore ba dire mo go bone botshelo bo tsweletse o re busetse molaetsa mmako go bagolwane gore re a leboga go tshedisanya le lona mme di-VDC tsa rona dikomiti tsa rona bo farmers committee a re gagamaleng ka go dira mmogo dira le bogosi ko bohelong a re rataneng tšhaba ya ga Malete re ikage rage motho a rona re utlwile gore ka re nna motlotlo tota ga motho o tswa mo taung go batla le wena e re ga o tsena go bong gore ke tswa ga Malete ko taung batho bo ba go tswela pele gore o ke letswa ko lehelo le le siamang ke re utlwa dikgangkgang kwa ga lona jaanong ne ke re ka magoko a kalo ke tla nna gatshe setšhaba sa Modimo re tla amogana mafoko go a pele a pula ene ma
I'll make it better. Then she like a million. There is a question. I can like a little scan in America. Remove the Hosi Corobation. Reta, Shalmare Naneo. Get a Repilane, where Matale Fair. Say, Sirele or Pizza, my moments in Wabo. When I make it to facing at clean up campaigns, make it like a little militaries in there, perhaps when you're hitting, but sensor by Guadis, or who can Nahata, Pulahano, Yahore, Raho, Paratropella, the Kansamula Motel, Kidmalakaric saying, I took a lamb, Baranabaro now, whenever Tata Kanya, the Mirror Car. Abaire. Matsatsi kana ba ire gore ga ba tsweletse ba kwadisa mongwe a tle mo office mo taung jana batho ba nne ba tle ba ikwadisa o mongwe a go mogobane o mongwe ba nne go kotse gore go tswelle go kwadisiwa ka gore go pagama o wa kwa bo itlhaotsana mo diping khantele go kgobaga marapo wa bua mme a kere o le kgobage marapo ke ra ya la gore ke ba khupile ya let's I don't know how I see bad thing. For Kibari, the Haka got to the Hani. Mika Kalim Habahe. Hula Kalewaha Mutamay Sati. Negere protocol observed. Kis Sumarelena. Totahala Kosiaka Kosana Wotala Nasu. Mahone Lumahelo Wuto Kamotau, Mozabut. Kaure Rentele Melato Yabu Hood. Rentele Melato Abu Hood. Eka Twara 5. Bodu me momela 5 feet. Rite mo etsore olo 1. Na ona le bangwe kana mongwe ba ba tsamaya mo motseng. Ba tsietsa batho. Ba ya ba emisa ba barare ke emetse kolo ya power hale. Ntabogela halo ntsele madi hale. O tla nkitlela gone ga karanga ya teng tlo tla heta motlakasa me ona le mathata go lapeng. Ga o la tsamaya morare mme tlogela founu ya gago ka gore o tla go tsamaya ka 500 pula wa ebe o la tlogela founu ha tswa go itlhela naga ya letsheka mme kana ke gakolola ka December ke ile ka bua ka tlhagisa kganye gore batho ba ba teng mo motseng ebile gape mo dimo ga tsone di kgantsa bogodu re itemogetse gore bontsi ba batho ba senya mo taung ga se bana ba mo taung ke batho ba tswang ga borong mme bangwe ba bona ba dirisanya le bana ba mo motseng go na le di garden ka mo di na le di event ha go le December ja go na le festival ba tona ba tswala go ga borona ba tla batletse mo dikolo ile gore ba tlo thukuta mo taung le ha bangwe ba ile ba tshwara ba tswagana ka go ga borona mme hela e be ke tsena mo ya dititelo normally ya go le Christmas yana go tswala ka di 24 go tsena ka bo di 1-2 re ntse re itemogela ha ile gore go a lowa tota go a go batsana dinto tsa mo malapeng tsa go di bareng mme ngwaga ona re kodile dititeo hela di le 4 ha ke lebella mo tsa last year they were more than 11 mo rare tota re boetse tlase mela mo tsone tse 4 1 ke masisi tota diteo kgobatso e motho a tlhabilweng ka thipa mo ile gore hana sa bona thuso ka pele go nke be re bua sese mme hela tsa dipolano tsone nya re kotile 0 rape 0 tsa go ikgwagetsa 0
accident epe mo motseng wa Taung 0 ha o tla ke re 0 mo accident ke raela ile gore e diragetse mme ga go a tlhokagala mme tsone mo motse di ntse pedi ha posong hale e nngwe be iragala ga ta chilas go le ithula stop nozzle se phakela tse dingwe ne le dikoloi di thulana ba ngorana ba tswa itshiela kone ba tswa tekana go sa tswalwe ya no ne re ha ba o tsala ba re ba lape motho o tulemela lantsa a kgwetse Kosi tota ke tla di gelala ke motsolo o iketlile ka malatsi a boikhutso no iketlile ka tsela engwe le gore di khantsenara ga re di krea mo ofising ya ka khosina tlhalosa botshollo ya madi tota mo ngwageng tsene di heta na re ipotsa gore go kwana ga go nna December a yana ke yona nako a dintwa ke yona nako a tshollo a madi mme hela ngwago ene ile ngwaga ka Setswana gape o mona magati mme hela khosi ke tla digela ke na go utlwa supa re la go nthunya dikgogo mme ke re a kontsele mfago kio mabapi le kanya di warrant tsa bokgosi mola wa bone ha o lebella o sala o dirilwe ka 1974 o go to le nna ke se ke nne mo lehatsheng di go tlase mo ile gore ha o lebella 800 pula ka 1974 it was close to 100,000 me gompieno ana re tshwara batho di phone tsa gompieno di a tura cell phone we hele o tlaletsa ma close to 2.5 1.8 maybe gote ha o tshwere motho tsontsa mo isa go bokgosi gore a sekele bogolo e gote warrant ga elete khosi we mahela ka so se lopa madi a kokota sa 1000 so ano ngana re ipotsa rana bokgosi gore a re bona gore a re ba tla le ba kana di tlhapa hela ka gore a dina value mme se nna le value tse kantsa te di a diega tota go sela yaanong kana ha motho a re potile case ana le tsholofela gore motho o tshwerwe case ya me mo malatsing ya sekwa e be nna hela ile gore go tsamaya go bona kgosi o tla e sekisa o itlela gore khantele e go raere mme le kora motho le ene kgosi kgolo tota warrant a gagwe ga e lete gore a ka seka diterata tse di utswilweng hale di ka tshwara 10 gote value ya tsone go shopo ko marketeng e le 1 e ja 1.7 e be gore a ra le 10 17,000 ya re nya le kgosi kgolo ga e se mme motho ke ha we registera ko makastrata yo tsaya more than 3 years 4 years so ke re apo di warrant tsa bokgosi di tlhodumela gore di ba ha tshono ya gore ba khona wa seka di khetse tse leng gore ga di tlhoke gore ano di le ko bo makastra ka mo fo kwa ka lobetso ke re ke le leboge a re tsweleng hela re tswere yalo khosi kholo tlhalositse ya re a re ratane mme kana molaetsa ke gore ratane ke gore re simolla ka gore wena o ithate ha sa ithate wena ga gona gore o karata motho mo ja a re ithate batho ba modimo re nwele thata ka di holiday nako e ke gore ano re bereke re bele bojalo a hale re je di fruits batho a mmelo ta khona tsa ditsa ha o tsogela sekale masola mmele lona a tla itsetlela leng a nna lwele kana ha o lwele tsa tse batho wa la pa le dijaba go lwa he kandela a tlogela re e be ke nako o phutlama khosi ya ka tsama mo metseng ye mengwena o khona itlalela gore bana ba ba hetang ka dingwa ga ba pile lwena o ka re ke bone ba ka re ntata gore ga ba thusi masola mmele ka dijo go ja tlatana o bona go na le mola o reng motho o jang a sa ga to nwa bojala wa sa ja ke molato ba ta mone nge re tshwaragelle bothata nge be re charge tsa tse le letsatsi batho ga baje batho ba nwa bojalo khosi era se botlhoko la o bitsa phuthego
bona ba re ba berekang di-customer tsa rona bo ke dira melato ga ba nke batla ga batle gona anonyana re ga ra bua gore a ko rage motse re re nako e ba mo dikaleng mme helana ke kopa gore ngwago a ko re tshwaraganeng yaka kgosi ya bona a ko re lekalekane le dipoto tse di mo motseng ga e le gore o mongwe wa bone o gonega wa rekisa a ko ipolelela gore molaetsa wa kgosi a tlileng ka one o go tlhabe mo pelong o ikgalemele ka mo go kalo ke a leboga amen mme ke arabele ya warrant ya tsa bogosi tse di ko tlase gone go ntse go bereko mo Customer Records Act gore go dirwa review jang ya ke re tlhodile gore go tsamaya kae mme ke lebogela megopolo eo o e re fileng mme ke re ya ka nna ke tle ke bui ke re o bona ga re ka itlwaetsa go ne re nna re bua jaaka re bua jang prevention is better than cure a re itlwaetse gone gore re ne re bitsa morafe o ngwe be le akanya gore bone ba le ba ba itsheelang ke kae gore ka ba bonang teng honorable councillors re ka ba bona ha kae ke ha kae ha ba ka dumelang gore re ba biletse teng kana ke tla re strategies tsa go ba attracta re ba ise go ha re ka bua le bone teng a ka ra go batho ba rate go tla ga khotleng ka the associate khotla with ke ha kae ha re ka ba tseelang teng ra be re nna le bone ha tshiteng re nne re ba sutle re bua le bone re ba ntse mo dikganyetse ga ke e rwese wena o le nosi ke ra ela gore rotlhe re ne re akanye gore bana ba rona re ka bona ko kae ra bua le bone thulaganyo e nngwe ke dumelang mo gone ga ke tsore le mo buela bokae monna nao gore ga re ntse re buela mo go tsamaranyana maloba ke bone go tsamaile o mongwe molaetsa ka speed wa gore bangwe ba seka ba jwa mme ke belaetse gore ne lone maranyana ka gore television ya Botswana ne swahale ne le bobega dikganyela ba rona gongwe re ne re dirise one maranyana go bua le bone la ka re ba le ko motho a ba ra ba bua eng mme gone melaetsa e tla nna ntse e goroga eo e ne ke bua ka yone ke tla tswela ntse ke e tlhatswa gore bangwe ba re ke rile go ska ga betšhiwa ke la isebe ke bui ka go betšha ebile a kitse go betšha gore ke ga batho ba dira yang mme ga e le gore ke go fana dimpho rre o ka betšhetsa mme le ene o ka betšhetsa rre ga ke re ra re rile re batla tekatekanyo mme ebile le molao o teng wa gore mme le rre ra lekalekana ga gona o tshwantseng gore go bo go tena ka gore ke monna ene ke ena a ntshe madi a monna a ntshe madi ko lwapeng jaaka nna ke rotloetsa gore go nna mmogo a nne ga tseo mme ga e le gore re di tsala mmogo re dumela go kopana go mmogo ka dithulaganyo tsa botshelo ga o tlile go lwapeng wa ja kana o ka tlhatswetswa saka tukui ga o le go ga o ka kwa batla go tlhatswa saka tuku go sena molora ga o kwa batla go ja dijo sa tla o tshotse stokana sa nama gore a ba mpo tsatsi le jaanong nna ke sone se ke reng ke go dirisanya ga batho ba tshela mmogo mme ke santse ke re a re go tshedisanya mo ga nakwana go tswelele go e ko goreng re tsane rage lelapa mmogo batsadi ba re lae baruti ba re lae morafe o re lemoge gore re monna le mosadi ba re thuse ba re tshegetse gore re tshele mmogo mo malapeng ke yone nna e ke dumela mo gone ya go betšha bana ba ga mma
a monna e le gore wa betšha mosadi le wena betšhetsa dumela mo tekatekanyong nna ga ke dumele mo goreng gate wena o gate o monna gate provider ee provider ne le setswana sa bogologolo re le motlamedi wa lelapa jaanong re o tswa motlamedi wa lelapa mme le ena a tla tshotse sepe re tlamela lelapa mmogo re lekalekana nna ke yone thuto e ke ipileng ebile ke dumelang gore ke tshwanetse gore ke tswelediswa gore re batlamedi rotlhe we are the true providers monna le mosadi ee ke a leboga re pilana ke tla tsaya sebaka se ke tse dipotso le dikakgelo mme ke tla bona ka letsogo ke setse ke bona la ntlha Mamagosi o ka tsamela ka kwano Mamagosi botsadi gantela kana ne ke pitlaganye kana ke ane ke tsaelana go se botlhele ga mponagala wa mpitsa ne ke sa dumedisa ka pula ke motho wa ke ratang go dumedisa ke be ke re le ngwaga o mošwa mme ke ntse ke itumela ke rumaruma ke lefale ke utlwa gore ke batla go akgola botsadi jaaka bontsi bo bua gore motse wa rona gompieno o ka balelelwa mo metseng mengwe e itshwarang sentle ka gore go supagala nako le nako bo inspector Pilane ba ngongoretse ruri mme gompieno ga ke utlwa ba bua ke utlwa ke leboga go supagala le bonana ba rona bontse ba tsenya motlhogong bontse ba utlwa gore tota botsadi o ka re ba tshwarisitse bothata kana ke lemoga gore le tema e lebiwang go tswa ko dikolong ke yone e thusang thata ga re ka sala bo PTA ya ka kutlwa go teba teng gone tota ra tshwaragana le PTA ra tshwaragana le matitšhara re ka jala peo e tla reng ka moso e re tswele mosola tle re ga ke bua ke be ke re tumeletso ga se motho o siameng re rata tshwaragano re be re rata gore ka moso ga re dira jaana bana ba ga re sa ba ele tlhoko re sa ba tlhokomele ke bone batho ba lefatshe la ka moso re ka tlhabolola botswana ka go tlhokomela lefatshe la rona ka bana ba rona ka re malatsi makhutshwane ko re tswang teng go kgakala ko re yang teng go gaufi a rona a re agele lefatshe e re ka moso le gate baswi ba bona e re bona jaana re bone gore nyame re agile lefatshe yaanong ke tlagagela mo gongwe kgosi mosadi ntse a bua ya dipetso kgosi mosadi nna malatsing a ke bona banna le bone ba tlang go betšhidiwa ga ke itse borre ba betšha ka gore ke raga ke lebile o mongwe tla batla gore a ge motse jalo ga gore wa tlhotlhomisa kgang ya teng gore o teketetse ngwana a modimo kana o dirile hela ka gore o ne a tsamaia ke mo romile ko sefalana gore a gore o kana a bone o mongwe motho ona a babaletse ke gore ga a betšhedibone yaone ke re ka gore go a gakolola go fa gateng go betšhwa bogologolo jaaka go buiwa monna nna a tsenya lebogo mokgwatlheng a nnela nna bana ba tsea ke bona ba sotlhagela bagolo a ke tsala batho ba banyana ga ba bone ga ba tsaya tantabara ba tsaya gomo ipelege moa ba go taya gote nthekele khoto e tla re kgantele gapa ba betswa gape ya re ke re le wena ka go ntse go buiwa ka gore a re fokotseng go aga metse re se ka fo molaong a re go fokotseng bathong ka gore go aga ke kgang e tsweletse e siame kana ga o le ka fo molaong o tsere ka fo molaong dilo tse tsotlhe ga o ntse go kgalemiwa jana di a utlwana jaanong ga go a go tsamaya go nna gote go tshwana le kganyana e nngwe ke e ke a e bonang e go nna gote ngwana o ile go hirisa le tsala ya gago ba ka bolemo go fa re go ele tlhoko ngwana ga a isegela a nne le
le lelapa o nna mo lapeng la motsadi go fitlhelela a ntshiwa ke rreo o tla ba rile ke kgatlhegile ke gona ba ye go nna mmogo koo e seng gore ngwana ba tsa go ngwana o hirisitse le sala ya gago hela bathong ra itshotla ra itlhobosa ke tshwanetse go bolela mo ga mme ka be ka tswa mo lapeng la ga mme mo go tlhamaletse ke a kopa ke a rapela ke a le kopa ke ngwaga wa 2025 go ka re ka iwa sele 2026 a re gateng re tsenyeng jaanong re kgona fele teng a tlo go kaiwa a fia matshwao a go godimo jaaka go se mosadi a ntse a bua a tseye matshwao a go tlo go tsaya matshwao a go godimo ke a leboga ka pula wa re o tlhatswa a re go tlhatswa ene a sa disesesepa re tla itse gore tla ja batho ba tla tlhatswetsa ba sa ntate re ska na nna ba le botsa protocol observe dumelang ba ka maleng ke itumela go letile phuthegong ka gore tota ke bona di a thogo tse di thamileng mme ke itumela le ka bogogi bontsi bua ka teng gore tiro ya diata ke konokono sa me ya go nna ka kgeo ga le mpona ke legana ke product ya tiro ya diata I'm a qualified auto mechanic ka sekgowa ba ite ba re artisan ke kenekile for almost 30 years ya no ya community development ke botsa wa re ntswala ka ka gore le go sekolong ga ke se ke ye le sekoleng ya no ke bona ke kgathega mo go tsholetseng matshelo a batho ka bongwe ka bongwe ya ka ke eme ha yana eso ke bidiwa Mr. Kabelo Kabelo ke tswa ha pitting chair taule me anong ke a go tshwara dintlha di dintsinyana tse di sa amaneng le PTA mme le one ke taela ke yama la mo tsamaisa ke wa re ke nne mokhutswane ba gaetso ke bona banana ga ke bone komiti pe ya banana mo khoteng kana ka yo ha khoteng banana ba ka bonwaga mme banana ke le tshwaretse sengwe se leng gore ke batla go direla tiro ya diata ya agriculture ke ta kopa kgosi gore go makana go nngwe a mpitse ha le teng ke ke le thulaganyo gore ke batla go direla eng lona le banana ba tau ka gore ke thewa ke dithong go thabola batho ba kgakala le nna e re ke tsa mo kgwatheng mo ke be ke bona banana ba ke nna teng ba sokola banana ba tau ke kopa gore di re se tshwanetseng gore le kgona go kopa le kgosi kana kgosi ya kopa le lona le be le mpitse ke le dire le thulaganyo ya lona gore re ka ya go pele yang ka tiro ya diata ya agriculture ya temothuo ke tago ke tetse batho ba ileng gore they are registered le kana le itankana mo tsone dithulaganyo tse ebile re kana le project e leng gore re ka bona gore re sapota motse yang ka yone le kgosi ke yo teng o ka ra hektaranyana ra nna re thola ko ke itumela gore komiti tsotlhe diha komiti ya VDC ya la farmers committee farmers committee le yone ke kopa gore nako nngwe re kopane re ngune ke thabo tse di farmers committee mo dikgaolong ha wa tsama go bore ko opse ke thabolotse gompieno ke dila le a phalala ke ba direla program e leng gore ngwaga le ngwaga batho ba nna ba ile ba yana ba tshegahela le lona ka ke nna mo tau ke kopa gore di farmers committee a re kopaneng re bue re bona gore tsela pele re ka ya kae mme ha ke lebella ka mathwana se se ke se rileng kwa ga se yo ha go nta go lona dituo se thoka gore motswana di tlhokego tsa bone di a tshwana le gore itrekere yone e ke tanka yone ke itala banana ba taung ya temothuo gore itrekere le lona ha le ka tabo o thulaganyong ya teng ke tale tela bone ba ileng gore tata re le ruta nna ke makeneke trekere ne ke bereka tsone tsa New Holland re ka tara le ruta gore trekere tlhokomelo ya mme go ba tlhokomelo ya e be nna go mo le gore go tla le sola molemo ha ke boya go VDC ha ke tsore le tsa mahaka ka thulaganyo ya lona ya ngwaga ya lenaneo ba ga tso VDC ke ke parlamente ya motse mo parlamenteng ya motse ga re be re na le dikitsonyana dingwe tse re di tshwereng ha re eme mo VDC
dilo tse di tshwana le bo financial literacy ke na le batho ba ke ka ba kopa gore re tle go buisana re rute ka madi re tle re le rute go dira di-funds go reisa di-funds go rekisa di-funds gore le thabolle le se ka la rekisa mo go teng a dire concert concert e lo la ira le gona o e package botoka ke tsa gore ke dane tsotlhe mo tsamaisa tiro o ta khaola gone ha se me ke riana ke re ye moele kgosi a e botsare o ipotsa gore ba itshelang go kopanwa le bone kae batho ba kgosi ba motho ga ba bitsa dikhwaere ba goroga ha o bitsa bolo a sonta gore tournament ba goroga ke gone gore go kopana le bone teng nya ke le go go jang ra le go ganta ko re ke a di le tsamela bona Arrete re ka di le beso ke le dumedisa batsadi ba me ke le bo re tota gore be re tsile pitlong ya kgakollo le putere ke le bo re le kgosi kgolo gore bana a ramile la ha ke tla khalake ke sa utlwa sengwe se ke se batlang tha tota kanya me ka nna ka khero la ntla fela go ke go tsapo la ha ana sa ya go gore batsadi tota ne ka utlwa ka re go bua thata ka tua di a tla go ka tlhabolla motho wa itsege ke re tota go bua tlhatso thata gore le lona le tsogale le go tsofetse le la nile se le gore se ka le sola ga mo ka moso tota mo go tse dingwe tsa gone go nna le mo matlong ya ka e le so mo dilo mo tau so tota gone ga ke bue ke bona go morago tota ke botshelo ba mo tau ba gaetso mme yana tota mo ga bo dikito mo nna ke re bontsi go tswang so go tela go la ba go boudelana hai go ga bona go ba boudelana ya yone nka fetana ka re ke e le potso ya mo ya go hela tota go kile ga nna le kgang ya gore na le lefatshe le ngwe le ne le gore gongwe ne le ka le dile di atle yang mme ne ga nna le pile di wa go ga madi kwa ra le nna ke mongwe wa batsa karolo ka gore ne ba ntsa se mo nyana no ke re yo tota ke tlogalla ya gore o ntse mo se tse botoka ka yone ka gore ba bangwe ba ka re la le ba ska ba polola wa mba ya le wo ra le go ba re ka ki e wa ta mizo le penyana la audi de refili re rote are mo re tsembetso ko paskara nna batelle botsai dumelang ba gaetso ke dumedisa ka pula ke re Felix Lerope ba gaetso ke kopa go botsa potso la gago Tidimwaledi wa baagwa la gago mme yo mosadi o re belege thata ka dingwaga tse dintsi mme ke mo mafokwane a re a tliseng ya pelo wa ko ya phutoletse gore nka nna dipotso le pedi ka ipoletsa potso nngwe e ke utlwang modimo o ntore ke mo e botse mme mosadi o mpule ditsele mme se o mpotse go ke ne ke botsa gore a re lo pe ku wa mo mbuisi re lo rope ke a go ke ore mafoko a tjare bogela nga mo tshwaretswa ja se se tsona ke se le kere nna se tule se kana re lo rope le re mo khosi nna ke ba butshetse ne ke nna le bone mo la ke tse re mo khosi le khosi re khosi mo khosi le e le kho ba butsa mo go motho ba go kopanetse dintwa tsene di lwatsi nne di siki di nna ja nne di nna tembi di khalene ya le ke botsa gore na ka tula sa re lo rope a se khanse ka ntse ile ka ye le ga botsa gore mme le kwa rona botle a ke botsa wena potso eo ke wena ke be disa ya ba hole ka ya
Betso kana ngani le se le mogolo a bua le retse o nabo that's kana tsena le tsogo ke le bone mo dula se wa piteng Ikobile marona le ba khonse tekere protocol observed botsadi ke a dumedisa ne kere khasi botlhole ne le sepile ya le gore maduo a rona ka ha St Bernard Halisila la tlhobamisediwe ke kope maitshwarelo ka seo le gone gore dikolo ke gone di ntseng di bulwa mme hela gongwe ka bokhutshwane nte ke a garele yana kopa maitshwarelo ke a leboga Tshepiso Tipe ke le modula setilo kwa St Bernard Primary School yo tlhophilweng ya le mo ngwageng o fetileng mme hela ke tla taboga hela gore performance mo go teng ke ABC mo dingwageng tse tlhano tse di fetileng ka 2021 ya nna 52% pass rate 2023 ya nna 77.4 2023 ya nna 79.2 2024 ya nna 77.8 ngwaga o fetileng e nnile 82.1 mme botsadi ka ke supe ya le gore re ne ra le ka gotla ka lenaneo le ne le bidiwa gote exam readiness ba ba e dira ka madi o fitlhela ngwana le mongwe hela a duela 150 pula go e dira mme na ra khona go kopana le bangwe ra ba kopa go tla go buisanya le bana ba rona atla e se moruta bana atla ka tsa bogakolodi mme na khona go buisanya le bana ba rona a ba fa maele a ba fa dikgakololo ne ra go ne ga nna le sebaka sa gore le bone bana ba supe matshwenyego ya bone kana gore ke di fitsele gore di ka tswa di ba kgoreletsa le gone go ithuta mane ba khona gore ba bule jalo mme ke dumela gore go ile ga thusa thata botsadi ntse ke kopeng ya le gore re tla eletsa gore re bo dire re tla tla mo go lona re tla go kopa botsadi gore ga re go na le exam readiness thusang bana ka le mme le ska la akanya gore PTA ye be batla go ja madi because motsadi yo o neng a tsila ka ke supa gore ngwana a le 1 ke 150 pula o na dira bana ba le 78 mina ra khona go nna le ena ha tsira mo kopa re bogolo re le ke go motshella petrole nyana go tswa mo letloleng la PTA mina ra dumalana yalo ka 800 pula hero mme imagine gore ngwana na le 1 na go nna over 7000 ta ke re botsadi ya nong le ke re go ke fita hela ka tsone di results ba getso ka tshwaragano ya lona botsadi ya ke ditlhabololo tse dingwe ga di tlisa mo sekolong tse dingwe le botsadi la re di bolella gone ga reng ke re tshwana rotlhe ka megopolo ba bangwe le ga re le gone ga le re le ka go tlisa ditlhabololo ba re bolela gore nyanna go na le mongwe ke mo itseng o ke tlang go reka tšhuniki ko go ene o le gore o chipi go na le mo sekolong mme kana ene 10 kilo wa profit botsadi ra mo tlhoka gore re tlhabolle sekolo ke a leboga ntekeme ka go lekala motsadi sekelo ya le na bodula stilo le tsogo le lengwe kana le sha ke tla busetsa ka go sekolo go na tsotla nya di siama tla ya mo thank you Morena nya mme ke a leboga ke lebogela dikakgelo tse re nnileng natso ano ke lebe ya gare ga ile gore ga ke a tlogela o peka go ntle ya gare Kabelo a tirwa diatla Rekabelo ya tirwa diatla ra leboga Morena ka gore o bo o retlela ka go le ka go thusa go rarabolla diemo tsa ga rona o bona kganya ya temothuo ke eme ka dina kganya ya temothuo ke tsore bo ngwana ke kana tota le rona bagolo ra e tshaba ka gore go a berekwa tota go batla ditlamelo di le teng mme ga ke tsore nka re masimo a rona so sa ntlha ditsela o tla tlhela di seo sa go ya ko gongwe ke dingwe tsa dilo tse ka rantse re bua le di-VDC
le council tota le bogogi botlhe wa motse gore re thusa jang gore ditsela tsa masimo e nne tse di ka kgonang go tsamaya so sa ntlha ka beke e fetileng re le mo phuthegong ya kgotla ko Ramotswa mokhanselara wa Mothubakwane a rile re tla go kopana re le morafe gore re buisanye ka tsela e yang Bosakutswane e ya go tsenela ko tse ka ha e senyegileng ka teng e leng dikhuti ka teng tota e le gore o le ka go itlama gore ka tshwaragano a rona re le morafe ene o ka batla mebu tota a se nosi le rona gongwe le go ka nna ga re tsenya letsogo teng go batla bo gravele ba ba kang go kata mo mafutiting a ditsela mo tla itlhela le gore ga re batle go itirela re le morafe ga ke itse gore ga ke re irwa keng ke tla e amanya le gore rra o buditse ka kgang ya lefatshe kana ka 1925 ba ga Malete ba itheketse polasi e bidiwa go ke Farm Forestry wa ya ralla ga o ya ga Borona bontla ka fa le ka fa o bua go goroga go ga o ke sekolo sa kgale kana sa primary ka fa mme polasi e simologa ha e tla re ha moragonyana ga o sena go tlola metsi maswane ka ko mojeng wa tsela ka kwa ke teng ka ko tsela ke ra ka ko polasi e leng teng e be re ga o le ga go leng dikago tse dintsi o tla o bo tsena mo gate-ing e yang ko lehelong le la diphologolo ha mmokolodi o tla bona ga o le ga go agilwe matlo a mantsi o tla bona gore o ka re go na le tsela ikele tla tlogelang ko godimo ke molwane wa rona le ba ga Rekebi mme e be o tsamaya ka yone o boa go goroga ke re mo gate-ing e nngwe tota ke teng ko e go teng ya mmokolodi ntse ke polasi ya Balete le ga tsa Bokebi le makgwa a mangwe di le teng ka foo wa go goroga teng ga sekolo sa primary ke re polasi yo morafe o kolekile madi o kolekile dikgomo bo ba reka bogologolo madi a teng ga teng go te ke 3,000 pounds e ba itse ba kanoki ba dipalo ba ka go supetsang gore gompieno e ka nna dimilione tse dintsi tse di ka gorogang ko dibilioneng gore ha ile gore e rekilwe 100 years ago ka 3,000 pounds wa makgowa re itse gore ponto a makgowa a gompieno e tsamaela go nna selekanyo sa 20 pula to 1 point to 1 point yaanong o ka bona gore ke thuto e kana ka nya morafe ba itiretse mme se e tshwanetse gore nne thotloetso mo go rona gore ka kgona go itirela dilo tsa rona ka go ipolekela sekai se sengwe tota re se ya go bekgakala ka dipolaseng ga ke re gompieno ana re itirelela bo digo tsa mollo tse ke tse dirang di re thusa kae mo diphithong ka nako ya mathata yaanong ga nna le lona re ka ne re akanyela re le ke go retolola ditlhaloganyo tsa rona ke eng so se re dirang gore re bone go le botlhokwa thata gore re ka ira madi gore ka ra go boloka motsadi kana ra go boloka mongwe wa rona o tlhokagetseng re go reka kesi ya manongonongo be ra go ikatela ka mo le nte di tsakere ke eng re ka se ka ra ira segotsa mollo sa gore re itirele botshelo la nkutlwa kere gore ga motsadi a tla jaana re nna nka le thusa ka tsa temothuo mme ka gore e bokete re a jang ko re yang teng re tlhoka ditlamelo tsa mohutamang a ke re tlhoka bo solar power nyana o reka dipanele nyana di ka nna 680
o bo itirela gore o itshubele le bone o ntshe metsi mo sedibeng ka o tla bonile le letlhogonolo la go sepa le gone go sepa mo ga ke re ka gore goromenta a re nya nna ga ke ntshe madi a go epa sediba wena wa ikepela mme ka go thusa ka go tlatsa gore ke go direle equip kana ke go tsenyetse ditlamelo tsa sediba gore ke ra gore sego tsa mollo se a re ete re sa akanya gore go na le gore re se isegela ko phitlhong a re sa akanyeng gore se ka re direlang matshelo a rona papa ke yone kgang e nkileng ka leka go e bua ko Ramotswa mo ke bua ka gore ka itirela poleke re le morafe wa ga Malepe ra kgona go tsamaisetsa matshelo a rona ga goromenta a tlhaelang teng ebile ka nako eno re akanye gore le ene gorommente ga re kgonne go dira 1 million 10 million re ka kgona go adima gorommente be ke itshwenya ke bua gore mantlo a matona-tona a re agang a bongwana ka siame gone a gona motho o sa batleng gore tsatsing le ena ba re ke na le 3 bedrooms e na le di-bathroom tse kae e ntseng jang le mathaithai le di-furniture gore ga ke a re ke itse ope go itirela le go ithekela koloi ya manobono ka re a re ireng dilo ka selekanyo se e leng gore ke ka kgona go aga ntlunyana mo makgwa ba re modest house o e le di-bedroom nyana tsone se pedi tse tharo tse e se mo go tona-tona gore ke itse gore ko ke nnang teng ko lwapeng bangwe ba makala ga ba itlhela ke nna mo pantong ke nye ke nna mo gona mme ke wane ke lemogang gore gongwe go palelwa ke go aga nako eo ka gore madi a ka ne ka isa thata ko thutong ya bana ba nka supang ke re gompienwana ga gona la ere po wa bodo e tlatle ko go nna a re o batla sepe instead ebile ba itse gore ke tshwanetse gore ke ne ke rekelwa tse ke di tlhokang o mongwe ko mosia wa na nthomelela diaparo ke mo reile ka ra emiso ka gore ke tswala matloisi anong ka dilo tsa re ngwa dikela tse o mongwe o tla batla ka plastic bekenyana ya gore ke ga di ka ibagetse ga se o ke tle go ipokela sepe mo go lona madi a ka naya go thutong ya bana mme yaanong ke be ke palelwa ke go aga a kere ke a le ipolelela le jaanong go ampalela ka gore anong ga go ntse go kokotiwa go tegate ko mojadife ka gore ba pasitse ka 100% re go koleka ko go jewe moletlo ke santse ke sedila tlhaloganyo ya ka gore ke go bara ke re nyambe a e re tsatsi leo re se ka ra ira moletlo re tlhela re kana go re tle go ga ke re malatsi a ebile go jwa bo December chips le boleng ke se ka ba re kentshe kgomo ka ra le nna ke setse ke bile gore tloga ke swa ya re ke tlhokala e yone ke le lona le le ra a re ntse a dira eng jaanong ke le ka go supa gore bonno bo bonyenyane gompieno ke bona go bo a mberekela ga ke sa tlhole ke na le thata go ka bo fela le go dira eng dipetse dintsi bana a kere ba tsamaile gore le lona bongwanaka le ise jalo gore bana tsatsi le lengwe ba tla be ba tsamaile o setse o le kwega mo go ne mogakgatiba o wa ntlo sa dire sepe yaanong nna ga ke re ne re kolekana ga ke re madi a teng ra go afa mongwe ke ra re ipaakanyetsa re itirela letseno le re tlabe re le beile gore ka moso gong ga o setse o godile dipoelo tsa teng mo go teng bo dividend ba tla ba re tshetsa jaanong ye ke buang ka yone ka gore ke araba kganye ya go temothuong gore ga re itirela sedibaga re be re inoseletsa be re itshubela le bone re nna le motlakase wa marang a letsatsi re nna le ditlamelo tsa teng gone ga botshelo bo nna teng yaanong jaaka ga re no bua gore re batle ekere ga ke bone le thata ka gore ke go batla Molepe mo kgaolong ya ga rona a re rentisetse sengurire mokwalo gore go re hira those 2 hectares sebaka se se kae re be re ira thulaganyo ya gore bana ba Taung a reng hale ke go le supetsa gore ka itirela
botshelo ga ke re ra rialo ga re le go re itirela botshelo ra ithuta jaanong so se ke reng ke iso re temo bokete ba yone ke gone gore it's labor intensive mme bana ba rona ba lebelele gore e ka nna bokete ko tshimologong ya go lema mme ga jaaka wena o itse ka di-tractora le mo go tla bong go tlhagola le eng gore ba seka ba imelwa ke go dira tiro ya teng re itse gore dijo tsa teng ga re emele gore di omelele re di ntsha di santse di le metsi jaaka dinawa tse go etleng go teng bo di-beansi mebidi e go teng bo yellow maize ke tse e leng gore ko bohelong di a go teng di a go tswalelwa mo dipaketeng e be di tsengwa mo di-freezerseng re di reka ko boulwetse di dirile jalo be ra go tsenya mo fridging re package ba bangwe mo teng ba marketa ba bangwe ba tlabe ba direng gore e nna tshimologo ya go aga temothuo ya rona mo kgaolong ya teng gore re na le metsi a mantsi ba gamalete mo kgaolong ya rona mongana kodu e ka enaga go sitlo a kere metsi a ntse a teng kansele ke dumela ke re a ka re le ha le bonana ba nne ba akanye gore a ra re ga re ka ke ra drilla didiba mo mongana kodu ra ntsha metsi a teng ra isela le gone mo dijarateng tsa rona re ska ra go a senya mo dijojong mo ya ka go kile ga nna le dijojo le one ke mogopolo gore ka boa ra o bitsetsa gape gore mo digotlong mo re leme gone go ithuta gore re ka itirela dijo ya ka go ne ga tena go le go tere ga re lemilana merogo ya rona re ka ya kgobokanyetsa go lehelong ga nna le botshelo gore ke batla go dumalana le wena ntata gore a re leke re ska ra egana le bone banana ba ka bidiwa mo khutleng re ka lekella ra ska ra reela re tla ba bitsa ko di-tournament le ko di-choireng eo e siame a ke re ga ne re bua ka ba ba itshiela mme banana bone re ka leka gore re ba biletse kwano le bagolo ba bone re ba re a mongwe le mongwe a tle ka ngwana ko lapeng ka gore bana ke ba ditirogadio re tle go akantshanya le bone gore ditiro re ka di dira jang kgaele tsa temothuo ke ra gore ke yone kgang e go no bua le ka financial literacy ke sengwe sa dio tse di botlhokwa maloba ka go kgotlakgolo e kile ya tshwarwa jalo re ke a kile o ne a re o itumela tiro ga re bua ka tiro ya diatla mme so sa batlang go itse ka sona ke lehatshe le la badimo ke e amile molete gore lehatshe le le rekile ke ba ga malete bo rra rona mogolo le rrago mogolo le nkokwago ga ke re ne ba tshwaraganetse dilo bo ba ntsha dikgomo ba nne ba kgona go ntsha ma-5 ponto ba ntsha ma-5 ponto ka nako eo bo ba kgona go dira madi a kana ka 3,000 pounds diponto ka nako eo ga ba ntshitse 5 ponto mongwe le mongwe bo ba ira 3,000 pounds bo ba go reka polasi mo moneng wa lekgowa a na e rekisa jaanong re tlhaloganye gore polasi e se ka re bona batho ba ikagetse ga bone jaaka re rekebi go na le metsi a yagile le ba bangwe a ba rekiseditse le bo Game City ba le re ke ga rona nnyaa ga rona ke sekidi se teng go jaaka ke sesupa gore se ga gare ga primary school le mmokolodi o ka kwano jaanong re se ka ra nna ra re ra omana ga re eta mo dipolaseng tsa bangwe tsone ra re batho ba ba re tsetse lefatshe ga gona o re tsetse lefatshe ba ga malete sengwe sa dio gantse re bala re itlhelele gore ba ga malete mo ngwageng o no feta wa 2025 re itlhelele gore re na le dingwaga tse 150 hela 150 years re le mo kgaolong e bidiwang ga malete gore ke tsone dilo tse ke reng ga gongwe go rutana go tla bo go siame gore di tlhaloganye ga re tsaya dibuka re bala re itlhela le gore
go kile ga nna dintwa a le gore go na le mongwe a ketse mongwe ga ke kopa gore a ithibe ditsebe ka gore a ke batla tloga a simolola go ntwantsha re itlhela le gore le ga tsele ba ngwaketse ga ba lete ba goroga ba ba lwantshise ba re golofa ke ga bona mme ba ga malete ba ba fenya ba kgarametsa ba ba busetsa go ga ngwaketse go simoletse ya bone ke garanaka go ela ga morago gale ke rana ka ke ga o tlhantle kana ke tlhantle ke yone re motswa mo mogobaneng o botsana mo go yone o bo ya kwa le maabane ne ke boloka ngwana ga kgosi mo ka mme gone kwa maphakela mna ba mpotsa gore au o sa a o letse mono ke bara ke nya ke tla gara motswa ha ke re ke 45 minutes ya go tswa kwa re kana ke gone gore tota re mogangwa ketse nete e sala ne ga ba fenya bo ba dibuka di teng tse di re supetsang di khantse jaanong ke bua jaana ke bua ka dingwaga tse gore maikelo ne le gore mo ngwageng mo fitileng re tla celebrate dingwaga tse 150 tse di supang gore go hale ke ga rona mme 100 years o ba ga malete ba tshotseng polasi ka yone e ne le kana kwa ga kgosi Seboko wa ntlha re mogolo ke ena na ira gore morafi o ithekele polasi ka ne ba bona gore le fatshe lone le re letse re mo ba ngwaketse ya le gore re letse re mo go bone ne ba sa le ipateletse re be re ikgodisa ka gona go reka polasi ya khale mme be re ka 1964 kgosi mokgosi re a ba ra morafe gape gore o boleke bo ba reka polasi nngwe e bidiwang go ke ya garang koromane ntse le gone go atolosa gore ha re ka tshelela nteng ka gore le ha tshela rona le lenyenyane ha le ha tshele le lenyenyane jana na le one polasi ya garang koromane na le polasi ya khale go atolosa ha morafe o ka tshelela nteng mme e ya khale ka lebaka le le telle morafe o ne o dirisa a ke tshole go ntse go bua ka gore kora matla ba ma mo go tlola gore ke le dikgomo tse ne go te kgwediso ke yone ya dia no go te kgwediso mme ba ga malete ne ba ira thulaganyo yo mo polasi ya khale ba tlisa ba refosanya ka dikgotla ba isa dikgomo tsa bone ga bolkampa e ba re ga di sena go ka gate go dira go kokotlegela bo batswa bo go tsena ba bangwe jalo le jalo 5 years go no go dirwa jalo yaanong keletso ke gona gore megopolo e ntseng jalo re bone gore re ka e busetsa jang mo tsamaisong gore e ka dira ditiro e ka dira botshelo go thusa ba ga malete go tswelela pele yaanong ntate a re na busa le kgosi mokgosi yaka ke bua dibuka di teng morafe wa ga malete tse di supang yaka ke 150 ga se bogologolo bo go ka teng rona ga di se seng re badile dibuka tseo tlhomagano a bogosi e teng mo tlhomagano a dikgosana e teng mo gore kgotla gore ya gore mo dikgotleng tse dingwe tse e leng gore gongwe yaanong ka gore motse o godile re amogetse le batho ba tswang ka ko ntle gore re ba bogosi jang mo dikgaolong tseo ga se sepe se se ka hitlhwa mme ga ntate lerope a ka bua nna buka eo ke harantholotse ga ke iske ke bone bora lerope kgosi mokgosi o sule ka ngwaga 1966 ga ke tsone ntate nna le dingwaga di ka nne di le kae sa gago
nna ke go etsa ka sa go ke le ya le o tsetse ka ngwaga ba ka 1952 ka 52 jaana mo go lwanyana o monye mo go nna go le go ya go se ja ele ke mo le ka matlo o mmone ka matlo nya go ra no su tlhalefile ke a dumela le nna ka le nna o godisitse ntse ke tlhalehile mme buka tsele tsa gago ga di supila le go pe ka ga rrago le ka nna ne ke le kaene ka ra nna ke bone go rekgeteng ke bone ke tshwere bothata ke bone bana ba go lo botlhela rola ga go manda ise ga diwa go ke re ka ke re dai fanyile dai sa kana nna le rrago le re ra ba sa go la re ba bona mo ga le re ba re go sa ne ta ke ya break ke tla bitsa borangwane ke re ba nthuse re nya go ntse ja re seng ke go fo a re ska ra ga ne tsenya thata nya mme ke a ile bogela moleng ga ke tswa gona le tse dingwe tse dingwe di ka gelo jaaka mme Mamokgosi ke Mamokgosi ana bua ra di le bogela motho wa batho nna ka keletso ka ke gore a rageng malapa a rona ka ke ne ke re tse tsa bo go betšha tota nna ga ke mo go tsone mme ka nna ke tsa gore go betšha go nkilwe sa fashion ebile re bua ka tekatekanyo ga mme le rre ga go molato ga ba betšhelelana mme se ka re ga ba sena go betšhelelana go tle go a tlhola dikgang tsa teng ebile go se ka ba ga nna gore o mongwe a re golao o mongwe ka gore o mešeditše go betšha a re go tse gore ke mpho ga o ga motho wa bofile motho ke a lekgwa ka pula bagetswa go na le kgang e ke teng e ntsinyana malatsing a ya kago ya tsela e tswang go boatle ya go goroga ko sepatela le ko motseng batho ba teng ba tla re bolelela gore ba tla tla go tshwara le mphuthego ba tle ba re itsise gore eng ke jaanong dipotso tse dintsi ka yone hela se salang gore nako e dirwang re ikopela gore a tirisano mmogo e nne teng re kgweetseng ka kelotlhoko matshelo a se ka tla a latlhega ke yone kgang e nka buang ka yone bagaetsi nkile ka heta jaana maloba ke na le botsetsi wa ngwananyana galateng ke re ke latlha di-napkin mo tleliniking ya siga tota ne ke di lebetse ke leng ka be ke di latlhile ko St. Conrad's yaanong ke gakologala ke tsamaya be ke re ke tsena mo tleliniking bo ba gana ba ra go latlhile di-napkin mo go bone le ditime di le teng le dirileng se se itsang gore di-napkin di latlhile mo ba ga madi ya go na ditime tsa matlakana go gora gore re botse bo sister gore nna ke tsoga gore le ga go tla go molato go di latlhela mo ditšhini tsa matlakala tsa malapa ke tshaba ka gore dintla di a didiga go bo go goga-gogiwa go tlala matlakala a teng a tlala kwa leng ga gongwe ka ko ntle ya ka bongwana ke tla ga ba bona gore go thina matlakala ba di latlhela mo tseleng e nna mojo wa dipudi le dikgomo jaanong a re tlhola gore ba tleliniki ba re ke eng re ka se ka ra letlelela gore go latlhelwe segolwang o e leng gore ga ana tini e babalesegile gore e ka ba matlakala a metsi ke a leboga ka pula bagaetso Mosadi, ke tsa gore ma rona gore a arabile dipotso tsene re di botse ke tla kopa mokhanselara wa Taung East Renawa go tla gore lebogela letsatsi la gompieno motlotlega ke tsa go ntšhela gago le tla utlwela a re tseng mokhanselara re mga maliteari dumeleng ka pula go setse go le
go le motshegare wa sethoboloko tsatsi la lela mme gone go bo go se molato ga re le mo lelapeng le la rona le la ntlha ka go le matshwanedi mo ngwageng o mošwa o modimo re se go haditseng ka one ke itumele le go lemoga motsadi wa rona Kgosikgolo ya Gamalete Maetso re ikokobeditse tlhoka motlhaodi namane ya nare ra go dumedisa ka pula mme ke lemoge jalo le marara bodiredi bo re nang le bone bo honorable ba ke bereka le lona bo honorable le ba pele ba baneng ba le teng batsadi ka kakaretso ke a le dumedisa jaaka ke buile batho betho go setse go le motshegare moya wa ka nako tse dingwe itlhele o utswega ga go te ke leboge ka gore kana go leboga hela ke gore be ke re ra leboga ke be ke nna mokhutshwanyane hela go le kalo mme nna ka tlhago ke motho o ke buang mme ebile gape dikgang tse di neng di buiwa itlhele di nthokotsa ka gore tse dingwe ke tse di nkamang kana ke tse ke ka supang le nna ka paka gore ke boammaaruri jo bo tshelang mme batho betso go ntse jalo gore ga go lebogiwa motho a latlhele a le mabedi a le mararo a makhutshwane ke ne ke re ke a re ke supe batho betso gore ke a tshwenyeganyana ka gore statistics ke seo ka re ke a bona se a gola dipalo di a gola mme ke re ke kope ha pele ga mong a rona gore a go eme ga go leng teng gone ga go emeng teng gone ga makgwa ba re two is plural go gore two ke bontsi ga go le two go tshwana le ga go le 10 kana le ga go le 100 ka gore gotlhe ke plural o ka re tlalwa ke seemo se sa go buisa dintsho tsa rona ke ne ke sa bua le Kgosikgolo mme ka goreng marara a rona ha ba go lemogile ha ke husitse le intshwarele botsadi mme ke re mo a gore go leba lebeng ba Gamalete go re tlisetsa dihawa go buisa dintsho ga go a siama a re ithulaganyeng re santse re na le nako ya gore re letsa gore ga motho a setsa hudugile mo lehatsheng le ke go twi ga go sa tlhogona le nako ya gore re tshabe re boihe go bua ka leso ga go na le nako e siameng ya go bua ka khudugo ya rona ke yone ke a e heta le bone ga re simolola phuthego ya rona moruti a re tlisa gaufi le Modimo a re mo ngwageng o ka ra bona lone leso le lone le re ikatumeditse thata a re batleng Modimo re santse re na le nako re hilwe sebaka sa ngwaga o mošwa a re yeng ko dikerekeng Kgosikgolo ya rona ga ntse a bua thata ba buile ka yone kgang yoneye tirisanyo mmogo lerato dilo tse tsotlhe ke tsone tse go buiwang ka tsone ga go te bonang boago jwa Modimo bo mo bathong go tewa kagiso go tewa tshwaragano le tirisanyo mmogo ke a e heta mme le rona dikereke moruti I'll be calling you very loud dikereke ga ke kitla nna ke emisa ga lo sa re direle sentle re intshwarele botsadi gape ke ikokobetse gore re tle go tshwanna gore re le supetse gore tiro ya kereke ke gore a tumetse gaufi le Modimo segolobogolo jang mo nakong yone thata ya tlalelo ya leso ke a e heta ba re go bua leo ntlha tsebe go utlwa
go nna gaufi gore a tlhaloganye ke rata ke leboge ba Bolax business community participation mo di thulaganyong tse tsa di phuthego tsa kgotla le tse dingwe hela tse re kopang nako le nako e nna bone ba ntshang tlhogo ba ga Malete re tshwanela ke gore ha ile sengwe re koleke ma 10 thebe ra apare dikipa tse di kwadilweng Bolax Group of Companies gore re ikana ka Bolax maabane yana ka Christmas ne ke bua le bone ka tshoganyetso e seng ba Bolax ke bile le business community yotlhe ke dirile maiteko ke ya ntlatseng ho re nne re bone ba ba tlhokang ka ke ne ke bua le bo mabuipelego e nnile Bolax hela ya ntsha lentswe so Bolax ra go leboga mme bile ke dumela ke re jaaka kgosigolo a supile go tla re jaanong rona le lona re nne hatsi re ithulaganye gore re se ka ra le tshoganyetsa di-event tse di tshwanang le tse kgosigolo a buang ka tsone the celebration ya centenary 100 years 150 jalo bo independence ngwaga e ke 60 years kana ke ya Botswana ke ra go tshwanela gore re ithulaganye go santse gona le nako so that le lona le tle le ithulaganye le kgaoganye di-profit tsa lona sentle batho betso go builwe ka sekolo sa Tswelelopele Brigade ko counseling re le bo honorable ne ra bua thata re sa kgale mathe mo ganong re bona council ya rona e dirisa madi a mantsi go bankanya matlo e dirisa madi a mantsi go keneka dikoloi ra re nnyaya a kwa go nne le tumalano e tla dirang gore ha koloi ya council e batla go service ya service re dirise bana ba rona ba Tswelelopele mme kganye re buile ka thuso ya Modimo ke bua le lona lo se ka la mpotsa gore go dumalaneng ka gore yaanong ga go mo botsamaisi le bone hei ke mathata hela mme gone ba re boleletse gore tumalano e saennwe ya tirisanyo mmogo ya council ya ga Malete le Tswelelopele jaanong go raya goreng ditiro tse dingwe tsa rona bana ba rona ba tla di dira mme se mahala mme gone price ya teng ha e ka ke a tshwana le ha re isitse ko ga borona jaanong go raya gore gore mo go tla thusa le yone institution ya rona sekolo sa rona sa Tswelelopele go aha godimonyana yaanong ke nngwe ya dikatlego tse re nnileng le tsone mme go santse re na le tiro go honorable ya gore re go batla go itse gore a mme se se dumalanweng se emetse dikeletso tsa rona le lona ke santseng re tla e sala morago batho betso manke hite ka kganya dikoloi tsa council tse ke neng ka nna ka bua ka tsone ha maloko gore jaanong kganye e wetse mme kwa e wetseng teng jaaka ke ne ke tlhalositse ga ke itse gore a mong a rona ba embegeletse semmuso tankinyane anong ke tla phuthologa ga begeletse kganye e wetse mme e wetse ka gore wela re le council mme ebile ke bua jaana dithulaganyo tsa gore re duele ba ba neng ba re sekisa di setse di dirilwe go raya gore jaanong mo sepatšheng se se makgwakgwa itseng gore council ya ga Malete e bereka ka mokwatla o le mo leboteng ke kutlo botlhoko e seng kana ka sepe dikeledi tsa rona di a tshologa di kopanna ka hatla se ga marama jaanong mme gone re a leka ke batla gore ke tlotlomatse bodiredi bo re nang le bone gore go tla go hitla ga jaana ga gona ditirelo dipe tsa council ya rona tse di emeng mme kwa dikgaolong tse dingwe ga ga ngwaketse ha ngwaga no fetao ne re bona ba emisa dijo tsa bana mo dikolong ba bangwe ba emisa bo ipelegeng tse dingwe di-council ka botsone le tsone di emisiwa ga o tsaya e tshwanang le ya ko maung go tila gate ya emampele ka gore jaanong le bua tse di gotlhagotlanang le goromente jaanong rona mme mo bothateng jo re leng mo go bone re gotlhagotlhana le goromente re gotlhagotlhana le ene sentle ka morero le ka go nalana mabaka ke sone se ke buang jaana ke re re bereka ka mokwatao le mo lebotleng
mme hela ga gona ditirelo dipe tsa council tse di emisitsweng mme bile ga gona maikaelelo ape a go emisa dipe ditirelo tse council e leng di neelang. Re nnile lesego ra latsiwa ke tlhwari mo ngwageng e hitileng goromente a re neela madi a kana ka 14.2.5 a re 14 million madi a e ne le a tshwanang go bankanya ditsela mme ra be re nna le bothata ba gore ra go di bankanya ka eng ka gore ha o tsaya dikgaolo tse di tshwanang le ha godimo ga lentsweng ga le o pagamelela ka ga morago ga complex o tsaya kgaolo e tshwanele ka ko bojantša gale ka ga morago ga bomme Mmantsabane metsenyane e ga morago gale ha o tsaya kgaolo ya rena e tshwana le ya Monganakodu kwa ga Malete ka ko motseng ka kwa ko Botsokong go boela hela ko morago ko metseng e nne e bewa ele ko ga gona le hae le tsela jaanong madi ke ya ra go dira jang kgang e neng ra e bua ra e dumalana ke gore a re dirise madi a go reka dimetšhini re le council ka gore re na le greatera e le 1 e ke bua le lona ga mpie kwana e sule sa le e swa ga kitse la bohelo le e bona mo taung ke leng ngogola go simologa be swa e swetse ruri re na le matipana a le mongwe hela o le mmone mma bana a tipa mmunyana ga le ke ba kopile gore ba tle gore tshelela mmu ga lesong gore gongwe re ka thiba metsinyana ke matipane eno o no si hela ba lo etle le bone mo re reng ke JCB ka la mme JCB tota ke leina la compound go lo mo go bidwa TLB mme gone nte re bitse JCB hela ba le bone le one e one hela ya lo ka monwana jaanong go ra gore tota re ntse re sena di dirisiwa jaanong ke sone se ne ra dumalana gore 14 million eo ka ponyo ya leitlo a e go reka di dirisiwa kganye marona a e buang ya ditsela tse di yang ko masimo ha o tsaya yone ya tsela e kgologolo ya A1 ke mathata hela ke dikhuti mo go yone mme re e tsamaya tsatsi le letsatsi go ya ko masimo ha o tsaya ele ka gore ya tsela ka ko mogagabe ka kwa ke mathata hela a seng kana ka seng jaanong re sologela gore e tla dimetšhini tse ga di tsile di tla re tlhogogaletsa tiro ka gore di tla bankanya tsela sentle e be jaanong maintenance wa yone o bo o tla o dirwa sentle monna re go dira gampie ko re go patsela e be re sa e papaitele ka go e tshela metsi e tsosa lerole kgantele ebile e dikhuti gape ke tsaya ke re e siame nte ke e tlogele ntse jalo marona o buile ka kgang ya tiro e tshwanetseng go dirwa asphalt overlay ye le yone batho betso re e amogetse mme ka dipelo tsa di botlhoko tshwanetse gore re bue jalo marona gore ke tiro e ntle re e amogetse mme ka pelo tsa di botlhoko ka gore bagakolodi ba rona mo counseling ba re boleletse gore tsela ye bokotlase bwa yone bo sule go tlhokana le gore e ka be e kgankgamolotswe yotlhe ya be e dirwa sešwa jaanong rona ne re gopotse gore bonyenyane bo bo leng teng ga re ne re ka be re ne re nnile le neelano le ba ba tshotseng madi a e bankanyang gongwe ne re ka dira go tswa ko sepatela ya ema fo seporong kana go tswa ko boatle ya ema fo e tla emang teng e be re nako e ba re gang madi e be re boa gape re tswelela jaanong ka go tlhoka lesego ya re ga re tla go kopana le bone be ba re tlela ka dikgang tse di reng nyame ebile le ra kontraka re saenne o tshwanetse go tsena mo saeteng ka di-1 tsa ga December jaanong ke sone mo ke neng ka helela ke bua le lona ke le kopa gore ha lo ka mmona go gongonyana a ntse a sika-sika lo ikatumetse gore le tle le kgone go bona phatlhatironyana mme tshologelo ya me ke gone ya ka nne kgosikgolo a bua gore o tlatla o tshwanetse go tlaga a tle go bua gore nya ba ga Malete ke tlabe ke ntse jaana ke dira jaana ke dira jaana ke dira jaana ke dira jaana gore le rona re tle re kgone go ba le bogo mme hela ko phelong ya letsatsi ra amogetse gore a tsela ye e dirwe asphalt overlay e tshelwe legogo le le tshelwang ga godimo le ka thuso ya modimo re tla rapela gore e re tseye sebakanyana batho betso re na le bothata jwa go kgweleana ko ditleliniking tsa rona yaka maronane a bua ke tsaya ke re o e yamile mme le nna ne ke tshwanetse gore ke hete ka yone mo boemong jwa bo honorable
tleliniki e thata re yang ko go yone ka gore ke teng go bongaka ba bonwang tsatsi le letsatsi teng ke ya ko Siga golo mo gore tshwentse mme ke dumela ke re tla re ka jaanong ba primary health ka ba neng ba bidiwa DHMT ba gorogile ko counseling ke tsa ke re ba itshitletse jaanong le ha gone se re tsena mo pakeng ya kotara ya bohelo ya ngwaga mme re tla tshwanna ke gore re se ka se ke gore ba ga maletiri dira jang gore ba se ka ba kokonelwa ke manokonoko a go tlhoka go bona kalafi ka nako e tshwanetseng ke sengwe se re se itemogetseng batho betso goromente o mo pusong ga ke batle gore o montšha ka gore ga nka nna ke re o montšha ra go bua o montšha la go itlheleng go ngwana goromente o mo pusong o tšhentšhile thulaganyo e re e bitsang ipelegeng gampe ko e bidiwa ikageng mme re sologela gore go ya ka puo ya gagwe e simolole ka April mme e tla ka diphetogo tse dintsi jaanong ke batla gore mo boemong jwa bo honorable re e bue hela go le kalo ka gore le rona ga re ise re bone mekwalo e tlhalosang gore go a pele tota sentlentle ga te go a go diragala eng mme e tla re mekwalo eo ga e goroga ya be e le gore jaanong re tla e bala le bone gongwe re na le tshologelo ya gore ba tla ba bua le lona gore le itse gore ga te go diragala mme hela e re tsatsi leo go diragala bangwe ka dingwaga go tla gote ga re sa tlhole re tsena mo thulaganyong ye re e bitsang ipelegeng re be re itse gore mme gone sa le re le tlhabile ko dimatseba gore ipelegeng e re e tlwaetseng e tla e fetogile mme ke e wetsa yone eo ke re le gakologelweng gape gore re ne re na le approval ga ke ka setswana ke tla re ke tetlello re letleletse gore mo motseng wa rona wa Taung go nna le di-VDC tse pedi gongwe ga nne e le go di tlhopha e nngwe e tlabeng e le ka ga Mareteka kana ko Taung West ke e bee jalo e ka be ne e nnile ka nako e ne re tshwanetse go tlhopha di-VDC jalo bo go raya gore go nna le one madiadia a gore goromente o tšhentšhile o santse a itshetlela mme le gampieko o sampe a itshetlela jaanong a re nameng hela re letile makgwa ba re patience pace go itshoka go tlisa tse di siameng e tla re ga go siame ke gone e be jaanong dilo tse re di tlhaloganya re tla re bona gore di ya ko kae batho betso ko bohelelong mo kganyeng ya ditiro tsone tse di tshwanetseng go dirwa ke VDC ke gore ya ka nne kgosi botlhole a bua di dumalane di teng mme ke rata go wetsa ka ntlha nngwe e ke neng ka e supa e ke dumelang gore a rotlhe re tshwanetse go simolola go e yakanyetsa ya gore ntle le gore VDC e be tlhokometse dithoto tsa yone jaaka bo matlo le rona re bereka ko ipelegeng kana ko ikageng a re simololeng go tsharolola dikakanyo ke ne ka bua ka tsela e re bitsang tsela ya bakgatla kana gate ya bakgatla gore ga re bua ka pavement ya tselanyana ele a re se ka ra e bua hela ka pavement e re ka e buang e tswang ha e be dikologa jaana ya go kopana ko tseleng e heta ga go borre tshekwa bo botutuba nya e kwa ele a re simololeng go e bua re akanya mo go teng local tourism ka gore ebile re ka hella ra go ikopela madi go ba bangwe le bone ba ga rona ko tse ba tswa go kopa ba hilwe madi a go tlhabolola ko tamong ya bona a le rona re ithulaganye re bone gore re ka tla ka a monument se hikantswe se re ka se bang hale go supa gore bakgatla ba di ba tswa ka gate ele ba tswa mo stationeng mo ba tswa ko maarabeng e le neelano ya trade kana ya kgwebo selo se ka re direla letseno se ka re thusa gore re tokahatse matshelo a rona metshelo ke kile ka bua mo dingwageng tse di mmalwanyana gore ko East Africa ba na le mo go teng SACCOS Savings and Credit Cooperative Society ba ke neng ke na le bone re reka dijo tsa ngwago no fela ne re dirile madi a ha ke lebella a ka tshwarang bo 60-70,000 ga
gampe go madi a wa kae gone gayo bangwe dijo le rena re jile ebile re heditse ebile la o ka re wa leba motlhala wa dijo tseo ga gona ga oyo mme ha re kolekile madi a kalo jaaka kgosikgolo a bua e le 70,000 a re mo tseneng ka bogare 35,000 eo re dire society sone se ka gore ebile sone se laolwa ke molao wa puso ga gona bo madi a jelwe ke dipeba ga gona dilo tseo mo savings credit and cooperative society ke madi a tshwantseng go isiwa ko bankeng babereki ba puso ba tla batla gore tlhola ka nako le nako gore a re dira dilo tsa rona sentle jaanong ke re batho betso ke dilo tse re tshwanetseng gore re di gakolollane ngwaga o simolola jaana re di tsenye mo ditshwetsong tse re yang go di dira Kgosikgolo o buile ka go investa mo baneng a re direng jalo re investe mo baneng now I am a product of such lo itse ntlo ya me e ko boatle e tona ne ke kgatlhegile le nna be ke go ga lehatshe ba ka e bana ke gampieko o mongwe sa ba ile China a kitile gore go mo tlantela o tla tla go mpontsha le China gore ka la ke tsere ke le China ya mo ke nna o mongwe wa hetsa ko phalapi go le ena ga a hetsa o tla ba America ke se ke tla le mosadi America 2 ke nna mo takalenyaneng hale tse dingonyana di ntatlhella sengwe a kere mme ha ke be ke santse ke nna mo tlung ye tona ele anke le gona le limengena le ke le bona ke be ke sa bone sepe ke ra gore kgang ye Kgosikgolo a e buang ke kgang ye go tlhoka tata ha o tla ke re ke hela gore ke bua nako e setse chaile le intshwarele batsadi mme ke ne ke re ke supe go le kalo ke dimela ke re bo honorable ga ke a lo go setsa ha ke tlhaetseng teng e tla re ntse re tsweletse mo diphuthegong tse dingwe le tla oketsa kana le tla mpankanyetsa mme batsadi mahoko a rona a kalo a tepodiso ka ha re ntseng re tshwere ka teng a modimo a re segogaletse Kgosikgolo ya rona ba dira le bone borangwanagwe le rona ka kakaretso re bone tse di siameng mo ngwageng wa 2026 ke a leboga motsamaisatiro ra leboga motho o se go le motshegare beso jaaka honorable Nawanga a bua ke re boloke nako mme ke tegara e go sa thata ke eletsa gore a ke a utlwala ka ko ma a le nkutlwe ka nako e ne go tlhophiwa ka 2020 kana go ikwadisediwa ditlhopho ka 2024 bana ba sa ikwadise go boa go ikwadisa le bana ba rona ba ileng ka nako e ga go ikwadisediwa ditlhopho be ba ise ba nne 18 years ra utlwana bagolo ke bona ba ba ikwadisetsang ditlhopho gore jaaka Kgosikgolo a na a bua ga go ka nna le phatlha go pegela ga nna le phatlha go pegela ya go teng gongwe mokhanselara mongwe a rileng nya nna ke tlogela mokhanselara ke bone mahula matala ke bone mahula matala kana mo parlamente mongwe a tlogetse tiro ga ke rate re di bone dilo tseo ga go iwa go tlhopha le bone ba ke buang ka bone ba ke re ba tla go ikwadisa be ba na le tetlelelo ya go tlhopha ka jalo re rotloetsang bana ba rona gore mo ikwadisetswe tlhopho e tsweletse mme jaaka Kgosikgolo a na a bua o sampa a re buelela le botsadi ba IEC gore ba tle go tlhoma tafole mo taung ba tlhome nngwe ko Mogobane ba tlhome nngwe ko Otse but until thulaganyo e nna teng o ikwadisetsa ditlhopho go dirwa hela ko Ramotswa ka dinako tsa tiro nako tsa tiro ke ra 7:30 go tla kora 2 ba lantsheng go buiwa ka ga go buiwa go tsa motshegare go tla ga go tšhaisiwa ka di weekend ga gona thulaganyo e ne ke re ke ya tusetse mongabe go la gore ba re ofisi ya ikwadisetswa ditlhopho e ko madirelong go fa ba le station ya share ya gare shaf ke teng ha ile teng ofisi ya ditlhopho ga o le hala go filling station go tsa ofisi ya ditlhopho e ka ba ka kae e mo gape lona ke ya tolosetsa mongabe ke ya clean up campaign batsadi e ta utona e buile maloba ka state of nation address ta utona o kupile gore le hasela botswana ga le phepa ka jalo o kupile gore la satarta ha mongwe le mongwe wa bobedi wa kgwedi
Botswana bo tle go phepahadi go se kholo na di tse le tsholo ka Satertaga se tswa mo go sone ke ne ke ntse ke tsweletse go di ga mo go rona ba go mme go nka ditiro di ate di re tshware ka go harologana go be go le botlhokwa gore jaaka ke ne ke bua go lo ka Satertaga e re ga tswa go lo go pitlong rona ba bang ba re seng ba lapa le tsipaletsweng re be ra go tsweledisa go dira tumeng mme ya go helwen ya gore rona ko malapeng ka bongwe nako yotlhe a re tsweleng ka go khipa malapa rona le dipatlelo di le phepa mme ke thuso engwe ke gore barui ba Soposeng honorable Ilan ke dikgang tse re di tshotseng ke dumelola ditse barui ba Soposeng go na le botsadi bo re itseng gore re ntse re ra le bone ba na le mafudiso kana merakana ka e leng gore go na le thulaganyo ya gore go eletsa go dira motlakase wa letsatsi go se kgoloma go kwa wa itse ya gore rumile kgannye ke thulaganyo e teng e tsweletseng mme ba le ditse maabane mo ngabe ba kopa go kopano ka moso le bone ba ba amegang ke ra ba ruri mabapi le gore ba ba amegang ba ne ba na le merakana golo ba eletsa go tla go buisana le bone ka thulaganyo ya go ba eletsa go simolola tiro mo kgweding yone kore ya ka re tle be re kopana ka moso ka jalo le kopia lotlhe ba e leng gore le ka tswa le amega ka gole gore ba tle le isa molaetsa ko go bone ba ba amegang gore ka moso ka 10 ba tle be re na le bone halo a kgotleng ya bohelo ke gore go na le leso la go rammusi ka motsadi o robetse ka go rammusi dithulaganyo ga re se re itse gore di tsamaya kae ene motho yo tlhokaetse ka Satertaga ga o rammusi ke ga morago ya ka fa leso le ka foo jaanong ne ke re lone le itse ba gaetsho ke dumela gore motsamaisa tiro dikitsiso tse ke na le tsone ke tsone tseo ke a leboga ka pula ba ga malete mme ya bohelo le nna ke go leboga motsadi go tswa ko Bolax o nkisetsa mahoko a malebo go be ke le tshwere ka short notice ne ga go sega gore be re sa tshwarwa ga re bakantsa go teng mme ke solela ga kitla go tla go boela gape mme ke kopile jalo gore e tle ga re phatlhala go bona na office ke a leboga ka pula ba le bona kgosi botsadi ke tsa gore ke le go bokhutlhong ba lenaneo la rona re tla kopa ministers fratana go tla go re fa tshegofatso ga go na le moemedi wa ministers fratana ra go kopa kwa Father, in the name of Jesus, we thank you that you began with us. You have carried us through this very important visit, our Kosikulu, this important visit, oh God, where we have heard, we have been updated, we've been informed, we have been, oh God, updated of what is happening in our village. We thank you, oh God, that it was not in vain that we came here. All that has been said, all that has been declared, oh God, we present unto you. We ask, oh God, that you continue to keep us, you continue to protect us. We ask that you continue also to keep us, oh God, to walk in agreement. Lord, the unity of the mind, the unity of the heart, the unity in terms of actions and activities. We surrender every dream, every vision, every plan, regarding Taung, regarding Ramotswa, regarding Otse, regarding Mohobani and other villages that are part of Hamalete unto you. This year of the Lord, we ask that you bless us. Let there be change. Continue to bless us with rain. Bless our fields. Bless our Miraka, Masimu.
Bless our businesses. Bless every job. Lord, even the Forest Hill Farm, whatever dream, oh God, whatever aspirations, let them come to fruition in Jesus' name. Many things that have been spoken here, oh God, we present unto you. You began with us, oh God. We ask that you dismiss us now. As we go back to our various places, we ask that, Lord, clear the way for us. Continue to bless our Kosikulu with divine health and even long life. Bless our courses, bless our counselors, bless our leaders in every aspect. Bless Bolax also for the support. Bless even this community, everybody that came here today. Lord, bless them. We arrest every spirit that would want to bring any calamity, that would want to take away the joy, the happiness we've obtained from this meeting in the name of Jesus. We declare it is well with everyone. Bless our way. Bless all of us as we leave. In Jesus' name, amen. Amen. Beso, barona va y me recopa plusieurs de la message. Barolo, Bazadi, le mahala la mozadi qui aura appelé la rose. Je ne sais pas si le seul charlot. Ya me teketse mama le tere go batla papa tale le kontre. Next time no gare ko ba ne re na le divisiana ko re re ke di papa tala ko drink ma se le a fa ke ga sia e ke a bona gore ba tsore ke tsala le nna ke ka ja bokae papa ta ke di ko ka bokae 500 are re next time so ra utlwana ke bara ke re next time ga re ka ke ra nana re tsore ke tsala 500 pula o re le ka lela gore re reke drinki excel le papata gore be re ngathangata a ke nna ne ke tha ke le na le ya rona ko BBC ga ta ga spele teng other meetings. It's a development. Can I do it?